Quando el mare stava in borasca e le onde saltava per sora, Teresina la se inamora, Teresina la se inamora. Quando el mare stava in borasca e le onde saltava per sora, Teresina la se inamora de un bel gioveno e pescator. Era sera, son ndato a la pesca, son rimasto tuto bagnato, Teresina, son sasinato, Teresina, son sasinato. Era sera, son ndato a la pesca, son rimasto tuto bagnato, Teresina, son sasinato, a la pesca no vojo più ndar. Era sera, son ndato a la pesca, go bagnato la camisola, Teresina, tu dormi sola, Teresina, tu dormi sola. Era sera, son ndato a la pesca, go bagnato la camisola, Teresina, tu dormi A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adylnet Telecom é daqui. Nós podemos criar novas histórias, novos aromas e novas memórias, sempre com muito afeto, com a lembrança daquele cheirinho especial e em momentos com as pessoas que amamos. Por acreditar nesse poder dos aromas e suas memórias, a Aquafast se reinventa todos os dias. Aromas que se eternizam na memória das famílias, indo muito além da limpeza perfeita e da incrível maciez, proporcionando-lhe não apenas mais tempo de qualidade com quem você ama, mas também fortalecendo suas relações e afetos que perduram para sempre. Cada produto é desenvolvido pelos melhores profissionais, utilizando a mais alta tecnologia e design surpreendente. Nossos produtos oferecem os melhores aromas e formulações de alta performance, proporcionando o melhor para a sua família. Aquafast, aromas que eternizam afetos. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. O protocolo é um tratamento inovador onde, com poucos implantes, possibilitamos que o paciente retome sua vida com mais qualidade, autoestima e bem-estar. E tudo isso com um belo sorriso no rosto. E sabe quem pode fazer esse tratamento? Vem cá. Você, isso mesmo, você que sofre com a perda de dentes e usa aquela dentadura móvel que não te deixa dar um sorriso sem preocupações. Como eu disse, esse é um tratamento inovador e nós aqui da Oral Unic Serafina somos especialistas nesse tipo de tratamento. Quer saber mais? Entre em contato com a gente e vamos agendar uma avaliação. Eco! Bonasera, bonasera a tuti quanti. Semo drio rivar anca stasera, na nebia proprio forte che te vè fora, so ndato fora col ciareto cusì, te la caschea davanti, qua a Serafina Corrêa, Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, ciò! Proprio cosita. Mi son Edgar Locatelli Marostica, l'è un vero gusto, un piaser tanto grando de rivar a casa vostra, ve domando permeso, se me vegner dentro par via de la internet, par via de le rede social, Facebook, YouTube, tel YouTube podì vederme inte la lupeta là, digita Edgar Marostica, podì vederme inte la television, se no tel telefonino, e ghe le radio anca che trasmite, Rádio TV A Verdade de Vista Gaúcha, Rádio Comunidade de Viadutos, Bréscia Mais de Nova Bréscia, Rádio Nativa de Ibiraiaras e transmite durante la setimana Rádio Progresso de São José do Ouro aos domingos de manhã e a Lagoa TV de Lagoa Vermelha nas quintas-feiras às 20 horas reprisa a nossa live, va ben? Gavemo el dotor Roberto che vien giutarme anca lu stasera, come sempre, lu che l'è storiador, co le so frotole, co le so storie, vero? Coi so schersi, e noantri ridemo, schersemo, se a pasemo, semo drio far la polenta, ndì veder che stasera ritorna la polenta al vivo, qua tel nostro fogon. Eco, che gavemo na equipe granda qua, che ghe n'è de pi che fa da magnar do che vien magnar qua stasera, eh. Gavemo la fameja de Casca che i xe qua, vero? Pereto da cognome, lori sarìa i Pereti. Eco, cosita, che i xe sonadori a tanto tempo, che ghe piase sonar, xe de fameja, cantar, sonar, canti de cesa, e che i ga sonà tanto anca te i baile. Lora vegnarà fora storie tusi pareceve, storie de baile de antigamente, de gratarse do pugni, de inamorarse, de far casamenti, anca, vero, eh? Che i se ga catà morosi tel baile, dopo i se ga maridai su, lora gh'è tante storie par contarve. Gavemo anca sorteio de regali, el Brutin che l'è el nostro toso che fa propaganda, garoto propaganda, vien parlar qua de na s-cianta. Gavemo de ringrasiar i nostri patrocinadori, Adilnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica, la Mig Plus, che xe de Casca, un strucon a Flauri Migliavaca, a Tadeu, a tuti quanti, Alto Desempenho Nutricional para animais, bovinos, suínos, equinos, ovinos, caprinos, aves, coelhos e outros. Gavemo la Di Máquinas e Algor de Nova Prata, juntos para sermos mais fortes, implementos e máquinas agrícolas, tuto quel che te pol imaginartela, capìo? Anca pa la industria, anca pal comersio, anca par le proprietà de casa, tuto che va pica su pa i stratori, 54 3242 1333, peça uma visita. Abastecedora Casquense, Posto do Décio, un saluto a Décio Busato, a la Isabel, e a tuti i frentista che i drio laorar là, parché no i ga gnanca a ciave del posto, xe sempre verto 24 ore. Pian Alimentos, son par can, gati e pesi, co altisima qualità e alta conversion, vero? I pesi là de la Pian, che lori xe del Paraí. Eco, qua vara, fin inlatadi, i cagneti, altro che vida de cachorro, ancoi i cagneti vive ben che mai, anche i gati, no? Sempre dentro de casa, del bon e del mejo. Eta là! Bota super leve Baspan, el mejo stival che ga pestà intel Brasil. Quei che compartilia stasera i guadagna un paro de stivaleti, varda, ciò, ma liviani, liviani, boni de dopararli, se no te vè pa i stronci, rosar, via pa i sasi, pa le s-cese, i te dura na vita intera e i è ben liviani. Gavemo anca Nova Cadernos, para cada estilo um caderno diferente, vara un novo qua, vara. Eco, ga fato su qua, capa nova, che ghemo recebesto sti dì qua, che belisimo caderno, ghe n'è par tosatei, par tosatele anca, no? Alora quei che concore, quel che guadagna, guadagna anca un per de caderni. Gavemo la vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe, un kit de bevida anca. Gavemo Aquafest, aromas que eternizam afetos, xe de Guaporé questa impresa qua. La xe campionisima qua par noantri, parché l'è un produto tanto doparà par le done, e la nostra audiensia, par valtri saver, la xe pi de done de che de omini. Eco, ma credo che sia parché lore ga pi abilitade co la tecnologia, coi botoni, coi telefonini, no? Gavemo Supermercados Marin de Guaporé, Metal Marchi anca de Guaporé, a DR Construtora Incorporadora qua de Serafina, che ga apartamenti a venda qua in Serafina, ga apartamenti a Guaporé, na Mucia ancora là, um e dois dormitórios, no Residencial L'Essence, eco. Anca a Farroupilha e Encantado, na construtora que não para nunca, sempre obras em andamento com prédios com muita qualidade e segurança. Oral Unic, clínica odontológica em Serafina, venha viver de frente, tudo em um só lugar, diman matina ale 8 son là, no stì preocuparve. Meda Forros em PVC, peça Meda Forros nas lojas de materiais de construção, qua che cascà zo tuto, varda, ciò. I ghe ciama, come che i ghe ciama el frisado qua? Giunta seca i ghe ciama, no? Questo qua, lo ghemo smacà su de tanto trarlo in qua in là, ma la Meda Forros xe na impresa qua de Nova Bassano che entrega par tute le loje de material de construção, peça Meda Forros. Miriam Alimentos, especiarias, temperos naturais, sais, chás, molhos, doce, doce de fruta, doce de leite. Quando te vè de le loje de conveniência, dei posti de combustível, ara cosa che ghe n'è, o sachêzinho da Miriam. Aí, dopo podì magnarlo, varda qua. Varda cosa che go qua stasera, go parecià qua. Brutin, sta ti portarmela questa qua? A tega de Brutin. Credìo che questa qua xe na tega, no xe mia de Itu, no? A xe de qua de Serafina, no? Eco, proprio cosita. Bela, no? Mostrà a tega de Brutin. Far cosa, vero? Alora, diman o dopo che gavemo e somense par distribuir. Sì o no? Dito che le resta bone. Ah, va! Dopo te parli qua, dopo te parli. Eco, gavemo alora la Miriam Alimentos, gavemo Clanovix Britagem, área industrial, terrapiano e asfalto, a Santa Gema, São Domingos e anca a Nova Prata, 3242-1856. Asfalto. Adeso i ga na machina grandisima par far asfalto qua, drio l'asfalto del Bassan fin en Nova Prata, no? La Clanovix, ou seja, K9 Mineradora, agora com asfalto, giusto? 3242-1856. Gavemo Supermercado Polivalente de Santa Rosa, Cereais Menin, comércio de cereais, tudo para a sua lavoura, en Guaporé. Questi xe i nostri patrocinadori, va ben? Vegnì rento, tusi. Vegnì, pasè, pasè, pasè rento, pasè rento. Ciò, vara, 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 va. Che Dio brigà. Stasera vui eser mi far la polenta. Te do na smescolada. I ga lì che i picinini. Lasarli star o darghe, ma alora te ghe dè un picinin. Vui far la polenta, vui mia che fa la polenta mi? Ma vol far la polenta, com'è che fa far la polenta se ghe riva gnanca tegner la cariera, ghe vol la man qua, vara, ghe rivi ti. Vai, dai, la cariera. E alora mi fo la polenta come questa qua. Dai, dame qua questa alora. Qua de stucheti parla qualcosa anca te. Bonasera, bonasera. Boh, eco, bonasera, ma semo in aria. Quelo mia giusto cusì. Semo in aria. Sì, beh, che... Semo in aria. Va là, va là, dai. Guarda qua. Bonasera a tuti quanti. Ma questa qua che la mola maligno stasera. Pensea che l'era un bouquet de flores. E vui far, smisio mia la polenta, vui dar la testa a Marigno. Questa qua xe pì dureta, eh. No, ma bonasera a tuti, compartiliè in modo publico e tel fin del programa ghe n'è el sorteio dei brindi. E alora stè fin la fin, eh, parché se restè sortiai che se mia drio vardar, eco, perso. Resta el secondo o el terso. Cusita. E alora un struconaso a tuti, un oh! Ah, muto. Oh, ma toca mandar un ritrato, no? Ah, un ritrato, mandè un ritrato. Sì, anca bruti, mandè steso. Con che? Con che ritrato? Con i produti, un dei produti del programa del Filò Talian, dei patrocinadori. Patrocinadori. É isso aí. Giusto. Xe che mi so nervoso par causa che Marigno me ga provocà. Ma go sentìo che valtri là, ancora ben che el magnar l'è qua, se no valtri là via. Ma par far la polenta bisogna con la man sanca o drita, se te si cagnoto, ciaparla qua. Com'è che Brutin fa ciaparla qua se a lua che resta qua su? Gheto visto? So se ghemo via un palmo. Xe discriminasion quel lì par cos bascigno. Mi go la solusion par quel laoro là. No stì brontolar. Metì el Brutin in sima a na carega che ghe riva anca lu. Eco, varda n'altra puxinha lì. No, l'è puxinha. N'altro puxinha. Ma stasera, puxa saco. Stasera gavemo un cardapio rescià. Alora ghe n'è lo che. Alora, speta, speta, vanti de tuto. Sì. Ringrasiemo la pasta suta Nostra Italia, sì, che fa tanti capeleti, sì, e che fa i capeleti no osati de 4 eti. Proprio. Capìo? Sì, sì. 4 eti, no 400 eti. 4 eti xe 400 gramas. Capìo el discorso? Matematica, caro de Dio. Matematica qua. Alora stasera no gh'è mia pasta suta gnente. No, stasera, no, stasera pasemo. Ma vanti che si casa, co ndì i mercati, penseve de questa nostra pasta suta. Scolta, alora, che ancoi? La polenta mi la fao stasera. Ti te fè a polenta? Sì. Vol catar rento Risieri Pulga, xe lu che fa a polenta. Come? Risieri Pulga. Ah, sì, eh? L'era el muliner. Era pì gordo de mi, alora imagina i balochi che lasa rento. Scolta. No, gente, sarà che vien fora da magnar qua stasera o barufe? Me ga dà caimbra te schena. E che, caimbra o sgranfo? No, caimbra. Caimbra. Xe diferente de sgranfo, no? Te la lengua te ga mai dato? Ah, te la lengua gnanca ti magari, te ghe anca ti la tua parte. Ma alora femo el cardápio o no? Alora che polenta sensa gnochi. Polenta sensa i mulinari. Formaio rostio a molio. A molio de Aladir. Aladir, com'è che l'è? El formaio che te fè ti, parla a gente là. Sì. El formaio mi o cato fato, ma par cosinarlo. La Tina che ga fato? Tina, ga fato ti el formaio? O a Veronica stavolta? Veronica, se te sè mia far formaio, ancora gh'è tempo, finché a Tina, che me sta un altri 30 ani, dopo deo, eh. Né, Tina? Tasi che l'è drio organizar a festa dei 80 ani. E alora? Ah, sì, eh? 3 de agosto, 80. Tina, te fè 80? Par che te ghe n'è 40. E alora? Gavemo el formaio, serie di... Alora el formaio. Come, valtri casa scoltì com'è che maestro Ferro sa far el formaio. Da alora te spachi su do tre ovi conforme i tochi de formaio che te ghè de indorar, e te meti dentro un poca de farina de formento e un poca anca de farina de polenta. E te smisi su, te fè tipo na polentina. Sì. Te pasi. Te ghe ciami come ti? El bareto. O barinho do queijo, mi ghe digo. Barinho. O barinho, fasé o barinho. Eco. Alora, l'è na Ma xe cola che butito mia? No, cola no, parché no, va mia. Ma se taca tanto, mi... Sì, ma l'è, cola. L'è i produti che fa con che se taca, sì. Sì, ma cola, la farina de formento a fa come che resta. A liga. Ah, a liga, a liga. No, antes no se fea mia cola na volta co la farina de formento che se gavea mia. Ma mi go incolà a testa da musa che volta. E alora? Farina bianca e acua, sì. E alora? E alora te pasi i tochi de formaio entro là e dopo te lo rostisi. Alora el fa che a grostina là torno el se desmansia mia. E rento resta proprio, proprio bon. De acordo. Sì. Eco. Va ben, dopo gavemo che? Fortaia con salame. Fortaia con salame? Salame che Gigio che ga fato col so porco, eh. Eco. Eco, che ancora? Tá bon cusì, to? No, ma dopo qua. E la polenta no? Oh, carne de porco. Carne de porco, sì. Sì, la xe lì belche drio rostirse. Sì? E cosa ancora? E na basia cosita de radici. Co seole. Sì. Oh, sì, ma maraveia. Marinho, apresenta to fameia chi xe qua. Sì, che xe, ciama na strica, che xe el mejo genro che esiste del mondo. Sul. Ma xe l'unico anca, no? Sì. Jairo, ghe xe a Veronica. Tá mal de sogro. Vien ciapà. Ghe xe a Veronica, ghe xe Luisa e a Tina, e quela là via, quela che comanda. Porta a croxe. Sì. E sta chi giutarghe el Signor portar a croxe che a volta? Ah, mi no so, mi no era là. Sta tu. Giuda. Cirineo l'è stà. Cirineo. Cirineo. Sì, Cirineo. Alora, maestro, ancoi dopo, quando tornemo, volemo parlar una s-cianta sora quel che se faria antigamente te che epoche qua. Sì. De inverno. Epoca de inverno, de fredo, e xe na mesa stajon. Eco. Sì o no? Sì. No xe de piantar, alora ghe seole adeso de piantar. Le seole, parché piantar? Ti, quante? 100, par scominsiar. Ah, te ghe scominsià. Ma parché invese de piantar seole, te ghe mia piantà i seolin, che alora restea mejo? No, ma ga piantà i seolin. Ah, tá, tá. No, che diga piantar seole, mi... Varda, varda che lo go in man, eh. Vabè, na frotoleta, quei casi e bramosi. Sì, dai, brutin, una picenina, vedemo. Una picenina e curta e grosa. E inedita. Inedita, ma veridica. E bona. Ah, bon, vera. Veridica, inedita, curta, grosa e nova. Inedita, nova, nova, vai. Alora, e po dime cosa dimentegà. Ghe n'era un cara che l'è rivà a tersera idade, Marigno. Sì. 60 ani, tersera idade, né? Te pol participar. E ti che età, alora? Tuti nantri qua. E 55 le done. E 55 le done. Tá, vedemo. Alora, ciò, 60, 61, e el disea avanti ai so amici, che lu co rivea ai 60, el ga dito: "Ma mi vedo ora par ndar a tersera idade, parché i dise che l'è bel, tuti i setimane se incontra, po i va incontro." Sai a musica tersera idade? Fin de setimana i va incontro de tersera idade, bailoni. E lu ghe piasea i bailoni, né? Musica tersera idade. Viva. Quela là. Viva a terceira idade. Viva a terceira idade. Ma vai, maestro. Ma so mia ben questa qua. Ah, i me ga taià par davanti. Lori qua i taia su, i magna gnanca. Dai, vedemo alora, vai. Xe so par dar mais emosion. Adeso mi me penso pi drito. L'era bel che i me ga taià la vena. Te seri da terceira età. L'era bel che te... No, alora no pacherar na viuva. Te ghe fermà là. Dai, viuva. Ma se tu tá meio triste, pega e abraça um sapato. Eco, sì. Sì. O chulé te liberta. No, consola. Consola. Vai, dai. Ciò, alora sto, lu ga dito, ma veto parché te piase, ma va, i dise che i va a terceira idade, i va a bailoni, par qua e par là, tute e setimane se incontra e dopo i fa churraschi na prefeitura, tal. Ciò, pasa un ano, gnente da terceira idade. E lu ga dito, ma varda là el compare, che ga dito che ndea a terceira idade, come che va pi? Me vui domandar che parché che va via. Ciò, compare, ga dito, come che te eri premuroso, te ghe 61, ormai te si mai ndà. Taseme su, el ga dito, che te contaria gnanca, ma te digo. I me ga dito che l'era par pasar tel CRAS, né, vanti ndar. Ah, alora, sì. Par el cadastro. Par far el cadastro. Sì, e te ga dito che, i ga dito che mi par participar da terceira idade i volea castrarme. El cadastro era par castrarme. I pensea cadastrarte, lu ga capìo che lo castrea, i te me ciapa mia da terceira idade. Beh, certo, lu se l'era chi tanti lì. Ma xe veridica. Veridica. El cara ga capìo sbalià e no foi mai. Sì, no foi, sì. Va ben. Credemo tuti. Te ciapi castrai ta terceira idade. Ma alora cosita. Cosita. Devo far polenta. Drio ndar ben. Eco. Che el fogo l'è intacà. Sì. Qua i pignoi finidi. Pignoi strasinai lì in sima al fogon. Fa parte, no? Poso ndar banda i sonadori? Vai, banda i... E valtri, ma ti, maestro Ferro, tendi chi due lì che no i barufi su. Ti vai là coi pereti, mi che questo qua che fa vegner su e gnoche qua, de qua. Banda de qua. Qua cosita. E alora, sto ben qua? Mais ou menos? So mais ou menos ben postà qua o no? Sì, vedemo. Bonasera! Bonasera. Quel lì el microfono. Bonasera! Bonasera! Cosita sì, qua pi darente. Eco, se no. Tuto a posto, tuto maraveia. Varia che valtri ve presentesi, scominsiemo col nono, là via. El pi vecio lì. Pol eser? Te parli italian? Un pochetin. Bravo. Capiso de pi do che parlo. Bravo, bravo. Daghe bonasera, gente che xe tanta. Bonasera a tuti. Presentete, el to nome. Boa sorte pra quem vai encarar nossas músicas aí. Boa sorte pra vocês em casa, boa sorte. Eco. Eu sou o Aleph, fiol de quel testa bianca lì. Eco. Vedemo se sai calche musica. Qua tuti zii? I zii? Tuti me zii. Ah, presentili alora. El zio che... Jatir. El pai? Jatir, meu pai. Jatir. Jolmes. Jolmes. E Jaime. E Jaime. Ti te si Jaime? Mi son el pi vecio. Ah, sì? Ma quel che comanda manco. Ah, parché alora? Te ga sai... Parché lori xe pi furbi de mi. Ah, no, no. E i pi furbi va davanti. Credito mia ti che xe cusì. Toca stare atento. Toca atender quel... Paseghe na gambarola. No, ma toca atender quel che el fa, alora pian pian te impari, se no te impari mai. Eco. Ale, manda un saluto a, gheto amorosa, dona? A l'è drio asister, né? Alora, mandaghe un saluto. Pelo menos ela me falou que tá assistindo, né? Não sei, não dá pra conferir agora, né? Tá tuto certo, tá te cuidando là de casa. Manda un saluto. Un strucon a tuti, tuti i me amighi anca. A mama? A mama. Ga nome chi a mãe? Seneli. Seneli. E el sobrenome dela? Nardino. Nardino. Eita là, de quei boni là, de sé. Ma de tuti i cognomi, ghe xe de boni, ghe xe de tristi, ghe xe de grandi, alti, basi e tuto cusì. Va ben. E a gaita, desde quando? Eu comecei com 11. 11 anos. 11, fui me dedicando até os meus 16, 17. Depois fui pra outro rumo. El ga catà morosa, el ga desistìo da gaita, no? Ah, ma é mais ou menos cosita. Não, comecei faculdade, daí me dediquei mais. E aí, tu ainda tá estudando ou não? Não, já sou formado aí faz uns 5 anos. Formado em quê? Veterinária. Veterinária, sim. Opa, bravo, bravo, bravo. É, a gaita... Mas e agora voltou a gaita, é? De vez em quando. Tem um grupo que tu toca ou não? Não, não, não. Não, só por esporte, né? Só hobby do cara. Certo, mas aí é mais coisa de família, sim, sim, da família gostar da música. Spauremo solo i parenti. Sì, bravo, bravo, bravo. E tu trabalha onde, então, hoje? Eu trabalho em Camargo, no Da Rose Lodge Suinocultura. Opa, un strucon a lori là, eh? Fazer 5 anos agora, em outubro, que eu tô pra lá. Bravo, bravo. Faço uma região boa aí. Eco, alora là i è forti lori, eh? Opa! Eco. Strucon. Strucon a tuti. Ai me chefi lì, Juarez, Chico. Strucon. Sì, cosita sì. L'agro tira el nostro paese. Exatamente. O agro puxa o nosso país, com certeza, né? Eco, va ben, parabéns. E obrigado por estar aqui e também por se dedicar à música, levar alegria, faz parte. Eu que agradeço o convite. Eco, no, tuto certo. Muito obrigado. E alora, ciò, Jaime, ti deso là. Ah, mandeghe un saluto a parona. Sì, a me parona xe de Camargo. Com'è che xe el cognome suo? Xe de Lodi. Lodi anca ela? Eco. La xe prima dei Da Rosa. Opa! Tuto in fameja alora. Ma mi son pi banda de qua. Pi banda de qua. Sì. Te soni a gaita da quanti ani? Oh, de tanti ani, ma ormai go desmentegà tuto. Ah, sì, eh? El bon te serve, col pasar del tempo va embora. Va embora, no? Quanti ani gheto? 68. Ma andemo, te si un toseto ancora. Ti te sè mia e carghe che mi go portà. Ah, sì, eh? Carga pesada. Su e do pa e rive, cara. E su e zo pa i monti co la cavala bianca, garoto soto pan, soto coa no ghe n'à. L'era cosita, l'era cosita. Bravo. Te ghe strusià? Tanto che ghemo strusià, ma gera tuti che strusiea. Sì, ma che de pi te ga fato fadiga, che te vien fin fastidio mensonar? Ma de tu ndar de pè no son te a brina. Quela me fa ancora fredo el corason. Sol de pensar. Sol de pensar. Quanti ani te gavei? Ma desde che go tacà a caminar se ndea te a brina. Alora, quanti ani, co te ghe tacà ndar fora de a casa, te eri pie par tera, te a brina. Ma eri a meia cosita. Sì, era parejo, vero? Qualchedun ghe ita mancon là fati de legno, de legno, eh. Alora quei sbrisia. Te sbrisi, te si sempre in tera. Te fenisi el ciciaron. Te caschi in tera, te strasini. Sì, sì, sì. Alora tira via. Ndato a scola fin quanti ani? Mi son ndà fin a quinta. Quinta, ndato ben, eh? Brutin, Marinho, maestro Ferro, lì ga studià fin a quarta solo. No, ma Ferro no, Ferro cognoso ben. Ferro là, Go fato 5 ani la quinta. E ga repetìo a quinta 5 ani. Serio? Era profesor. Serio? Tochea studiar fin i 15 ani na volta. Ah, era lei. Par quelo che son studià. Ma parché noantri co semo rivai a quinta i me ga molà te a rosa. Ma ancora davanti, parché tochea ndar a laorar. Con quanti ani te ghe scominsià a laorar? Mi, oh, era zio, che te go dito apena, co a maia che gavìo oto. Oto fioi. Sinque omi e tre done. E ghe n'è una belche morta, sorela. Alora sete si vivi ancora. Dai, bravi, no? E ghe mando un abraso a tuti sete, che alora gnanca un se lamenta. Eco, cusì. E a vostra parona? A me parona l'è a Mariselda Lodi Pereto, e mi go due fioi, a Joyce e Jones. Jones e a Joyce. Due neti. Due neti, manda un saluto ai nipoti. Piero e Gioan. Piero e Gioan, Gioanin e Piero. Sì. Piereto e Gioanin. E me vol ben, paese. Opa! Co ghe do cicolate, vara. Ma vara, ti se te ghe dè cicolata, te volaria ben anca a mi. E alora te vedo che ndà un toco a lori, sì, un tocheto anca a femena, sì, parché toca indolsirla, eh. Me lava e robe, me fa da magnare, sì. E dopo a sera col dolseti, no? Ah, e senti come che l'è a situasion. Sì, no è mia facile, sì, a situasion l'è cosita. Sì, va ben. Ma no me cheixo. Vara ti, vara. Ma e i nipoti, i to neti, che te ga insegnà a sonar a gaita? No, ma i è cei, un el fa 2 ani el 1° de agosto, e un el ga 4. Oh, ben, ma quel de 4 ani podaria sfronfrognar su, parché ma, pin pian co le bone, so pare el sa sonare el violon. El ghe ga de vegnere a to zendro? No, me zenero. Ah, fiol, fiol. Fiol, sì, me zenero l'è Marau. Ah, de Marau. Marau. Sigalo che el va zo qua. Parché el parla masa forte. No, ma se no i capise mia. Sì. Elo mia vera? Adeso ocore anca pi moverlo, sì. Lasio star che alora lu sta chieto là. E mi son te a colonia de star, te a 18 Coqueiro. Ah, sì? Cauvila. Te pianti che là? Ma pianto, mia pi tanto, pianto pochetin, caro Dio. Milio, sosa, oh, te si mandioca, forte, patate, fasoi, quel che core magnar se pianta. Bravo, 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 bravo. Suchete, suche de quele. E la gaita, è la prima gaita, quanti ani elo? Questa qua ga de pi de 60 ani. Quasi vecia come ti. A ghea comprada me tio a Casca là de Guarnieri. Sì. E dopo a ga vendesta al pai e me fradel pi vecio ga provà a imparar a sonare e el ga despacià poco. E mi despacea un po' de pi, alora go tomà e redene. Dopo ghemo comprà na aparelhagem. Opa! Mi e so primo de Ferola. Gavelo nome che? Dorasì. Dorasì. L'era profesore, ta lu che ga dato un Fuca azul al congiunto. E noantri ghemo pagà con soldi, alora ghemo tacà ensaiare, vai, dopo tacà andar a sonar baile. E che nome gavea el congiunto? El primo colpo che ghemo batedà, ghemo metesto nome Vigilantes. Vigilantes? Oh, i sonava e Vigilantes. Ah, e fea vigia. Eco, e Vigilantes. Dopo ghemo metesto Jovem Som, alora. Dopo ghemo tacà maridarse, te sè pi compromisi. Gheto catà a morosa tel baile o no? Tel baile. Opa, visto, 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 ah, i sonadori, ah, Marinho, gavìo pasiensa, sè. Tocà finir el baile par mi ndar parlar. Opa, alora o amor tava... Tava lì o amor. Spetar che i carghea. Ma sol che, seto. Cargar apareli. Sì, ciapa el microfono. Tochea spetar meza ora par cargar i apareli, ma lu scampea sempre, che carghea se era mi e el Cin. I due pi mal ciapai. Quela l'è pure mentire. Lu el cantea e mi atande, e dopo quando che se cantea noantri, lu el dea a so rodiada. L'è sempre, ah, andava a scapadina. Lu l'armea a isca. Ah, sì, armava isca durante el baile. Tel fin del baile tava iscada. Sì, quando tava fisgada o bicho velho. E saía pa ndar, lu el tegnea deo. Segurava fisgada. Pure balote, no se crede. Marotica. Mi te conto n'antra, n'antra, vedemo. Come che l'è stata. Sì. Na volta che n'era in balada, mi ndea de volte insieme. O musical balada ga 1000 ani ormai, sì, vero? E alora semo ndati al baile Son Vitor. Tanti ani. E mi go 4 ani pi vecio de ela, e femo i ani el mesmo dì. Ah. Tuti e due el mesmo dì. Sì. E alora, ela la ghea un 13, 14 ani, mi la ghea... Gheto visto? Beh, che pacherada. Pacherada. Xeri mi quel che te preparea, né? E dopo, sì, là de un tempo, go visto te incontro de Jovem, e dopo, alora ghemo acertà pa ndar sto baile là do dei Dassi. E ndei con che a epoca là, ai baile? Se ndea, tochea pagar na camioneta, na Chevrolet de caroseria. Tuti de drio. Insieme a case e apareli de drio. Sì. Co l'era fredo, se vegnea a casa, e el naso l'era un pevaron. No, vegnea el pai e a mama a descargarme, parché se era mia boni de... Para, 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 vamos de novo. Valtri lora rivei casa, era pi boni moverse. Lora el pupà e a mama sentia e vegnea do... No, ma quel che dirigia alora el businea. Businea, parché lu l'era là dentro, l'era caldo, businea, alora el pai e a mama do, portea. Ma proprio el pi fredo de tuti l'era so primo là. Ah, sì, ciò. Duro del fredo. Ma te digo mi. Lu se o metea, fero. L'era un fero, te l'inverno. E l'era, alora se butea tuti, alora un par parte, noantri, lu in medo. Sete, oto te na cama, ghe n'era due came in tuta fameja, querido. Tuti muciai su. Sì, era normal isso. Ma dopo tochea levar su, darghe magnar i porchi e bestie, giutare, ndare, dopo de volte ghe n'era dimenega dopo mesdì, cusì, era trebulà. Sì. Ma anca l'era bon, vero? Sì, l'era bon. Era divertido, sì, eh? A melhor fase da vida è stata quella. Sì, foi aquele tempo. No, ma varda, mi era a gaita, teclado, alora tochea star fin a fin. Quela che ga scominsià un po' pi tardi, a ga pasada pi ben. Sì. Ma se no ghe n'era zo a me fradel. Ghe n'è n'antro che sonea el contrabaixo che el ga mia podesto vegner stasera. È el mejo dei fradei, el pi serio, pi chieto. Opa! Quei che ga de pi soldi, quei che ga de pi soldi, fadiga a ciavarli. Ah, i ciapi mia. Quei che ghe n'à pochi, varda, lu i guasta, vol gnanca saver. No vol saver, va ben. Ma alora, Pereto, ti, adeso parla, daghe un saluto, la manda un saluto. Bonasera, gente. Tuti sani? Mi son fradel de questo e anca de questo, tio de Ale. Gavemo sonà 30 pasa ani. E è verdade o che le falou. Prima i baile co na camioneta verta, dopo ghemo conseguido comprar na Veraneio. No, opa. Combi, a Combi, alora sì, Combi, na Combi, Combi. A se intolea tute volte. Tochea urtar, noantri se rivea te... Moio suto e la teimosa, teimosa, no, se saía de casa, co l'era piova, se metia su un per de stivaloto, un qualcosa, parché l'era certo che tochea urtar, che no ghe n'era strade cascaiae, no ghe n'era, ghe n'era mia. Vara ti. E dopo col gerador tochea... Ah. Ghe n'era mia luce. No tinha luz. Gerador. Gerador che a diesel? No, gasolina. Motor a gasolina. Gasolina. Te sonei 2 ore, 2 ore e poco che abastéselo, parché finìa a gasolina. Sì, alora dava. Ma verità proprio che parlo son mi, parché lori pasa via par sora. Si pasa via a combi. Sì. A luce dea combi pasa via lori. Vai. Dopo che ghemo trucà el gerador, che gavemo ciapà un a álcool, che el guastea meno. Se ghemo sonà un baile tota a garganta, não precisou abastecer. Se ga botà due, tre vecioti lì torno. Sol col bafo. Col bafo e fea el motor funsionar. Pedo che l'è vera. E me ga dito. Pieni de cachaça, ta, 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 ta. Vol dir a morir, ta, ta, de novo. I abastesea col bafo de álcool. Alora ti calcula. Credemelo in cosciensa. Ma l'è vera, no l'è mentira. Ma l'era bebida de sti ani, l'era cachaça. Cachaça, cachaça. Ghe n'era gnente par sfredar. Vedè che sonemo gnanca stasera, stemo qua che garanto mi che audiensa ta 500. Seto, se... Te me ghe dito ti che stasera pasea a luce da combi. Ah, stasera rebenta. Ale, che tu vai ver che hoje no esiste, né? Seto, Marostica. Ah, che? Ma ti pensi che lu el ga sa de ndar a laorar par ndar in volta a avisar a turma? Sì, ma par ndar in volta che? Avisar che stasera se sarà qua. Se volea veder... A pie. Se volea veder... A pie o a caval? Lu che ndea qua, pit, pit, co a buzina. Ah, sì, buzina. Varda che semo là da live de Marostica, Filò Talian. Sì, sì. Ndato, eh. Ma mi vedo che tute live era gente bruta. Stasera quatro bei, go dito, vardeme de bravi. Vai pasar audiensa, ben pensada, ben pensada, sì, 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 sì. Cusì. Ma alora gh'è ancora storie dopo? Dopo de a combi che ghemo conseguìo comprar na Veraneio. No, ma Veraneio era spetacolar. Ma quela sì te stei ben, sì. Ma un conforto. A gasolina. Sì. A gasolina. Ma scolta che te conto. A guastea tanto, ma che, né, bola, ma riva in doso e fea ponto morto. Ah, sì, ah, sì, ponto morto, deslighea a ciave. Sì, sì. E la gavea un solavanco cusì, un molejo, a Veraneio, l'era longa. Sì, sì. I ciamea che, Marinho, valtri? Perua. Ah, perua, sì. E alora? Ma Marostica, deso te conto uma che lu el ga pulà via. Sì, conta una parché fin deso che no scoltà gnente. Che se ndea a contratar baile, che xera mi e Doraci, falecido xa Doraci, morreu com 30 e poucos anos de infarto. E 33 ani. El gavea... Ma morto anca Gesù Cristo con 33, vero? El gavea un Fuca. Seto qual che el gavea el problema lu? L'era mia bon farghe a segunda marcia, lu de primeira el pasea a terceira. E alora el me dizea: "Ti dirigi, de brao." E alora mi, sempre mi che dirigia. Parché lu l'era mia bon pasar a... Mi no so che el Fuca no gavea problema, ma lu l'era mia bon far a segunda. Na volta un veceto el ndea sempre in primeira. Alora el ga dito: "Ma faghe la seconda." El ga dito: "Parché se primeira dà?" Mi go idea che anca Doraci el fea quel laoro là. Só pode. Se el va par tuto steso de primeira. Sì. Alora manda un saluto anca ti a to gente. Gente, un abraso a tuti, a me parona ga nome Neusa, go tre fioi mi, mi go laorà de pi de lori. El sobrenome da Neusa? Neusa Seraglio. Come? Seraglio. Seraglio, saria scriver. Sì, sì, bravo, Seraglio, va. E i fioi? A Laís, che xe a pi vecia, che xe drio sofrir come mi, vendedori, te sè, tuti lascadi. E go un pià che el ga nome Maurício, quel xe ben metido, laora te a Biodiesel, tá ben o pià. Opa, tá bem. E a Júlia, che tá fazendo faculdade, não terminou ainda, ela mora em Passo Fundo. Tá bem, tá bem. Ma noantri ghe giutemo. Ormai alora te si quasi finìo a fiola a faculdade, dopo te si livre, vero? Ma l'è mia facile. Ah, ma ghe rivemo, ghe rivemo, sì, sì. Eu quero mandar um abraço pros meus patrão lá de Caxias, o Zé e a Elir. Te vendi che alora ti? Mi vendo un poco de tuto. Ma che elo un poco de tuto? De pi che el vende le braghete. Braghete? Quele sai che l'è un raio. Nove, vero? Nove, nove. Braghete. E nós representamos a Trifil. Meia, cueca, calcinha, blusinha, de tuto. Oh, na marca renomada, Trifil. Renomada, sì. Sì. Vender Trifil qualchedun l'è bon. Ma proa ti. No, parché quando tu vendi uma marca de qualidade, vende fácil, né? Ma ghe n'è quei via pa e rue che i è sentai do lì che i speta con monti de meie e mestieri. Con preso, magari dopera due volte dà pa insacar un can. Bien grande cusì. Lì te a prasa resta gnanca pi su in pie. Sì, sì. Sì. Ma seto, Marostica, voi contarte a ultima, lu el ga mia contà qual che l'era el nostro problema te a colonia, te l'inverno col fredo. L'era che? Lavar i pie. Lavar i pie te a gamela. Rasciai cosita. A mastela. Gamela o mastela? Mastela. A gamela l'era n'antra. Vero? E a secia l'era n'antra. Marostica, ma el problema l'era mia l'acua, l'era i seracé in sima, ndea rento l'acua, te pulei del mal. Vegnea fora sangue, e lo mia vera bruteto. Gente, che tristesa. Noaltri se ndea a dormir quasi sempre coi pie sporchi. Par via dei crepi, i crepi. Puri crepi. Ti te si nasesti a cidade? No, no, vara, ti si, mi go bio crepi te i pie, mi son nasesto in mezo al bombaso. Mi go idea. Dopo mi son un toseto giovane. Mia crepi? Mi e Ale semo quasi da mesma età, eh. Cognosto mia crepi? No. Di pie no. Na volta ghe gera un veceto che se ga butà zo, che gavea crepi di pie, a vecia se buta zo anca ela. Là de na s-cianta i sente un grilo, crece, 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 crece. La vecia ghe dixe: "Vecio, leva su, parché se no nisun dorme qua stasera." El vecio leva su, fa due pasi e se ferma. I grili i è demoni, né? Alora se buta do ancora, se buta do, crece, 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 crece. A vecia ghe ga dito: "Lo gheto mia catà, su de lì!" Fa due, tre pasi, crece, se ferma de novo. Alora el se buta zo e crece, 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 la vecia ghe ga dito: "Ma sarà che proprio me toca a mi?" Leva in su, la intaca el ciareto e la va, e lu crece, crece, crece soto el leto, va par sora, la comoda, cristalera, el mestieramento, el guardaropa, va. Na s-cianta pasa de a banda del pie del vecio, fa ciaro, l'era mia rento tel crepo del pie del vecio. Alora quando el vecio levea su, el se fermea, no? El vecio se butea, lu cantea. Bravo, bravo, bicho véio. Deso el Tin, qua. Jatir. Mi son Jatir. Para pi darente. È l'ultimo dea fameja. Eco, e alora? El ga ciucià 6 ani. 7. Ah! 8. No, mi, varda, mi go ciucià 7 ani, che go scominsià a ndar a scola, go dito qua mai basta, parché i colega i me zodeia. Ah. Ma è verdade? A maia se sentia, lu ciucia de star in pie. In pie, varda, ti 7 ani, un vedelon. Sì, mi era ben reforsadinho. Reforsadinho. Calcula fin i 7, ciuciando. Vai fazer o quê? Ma alora, te fè che ti incoi, te laori con che? Hoje eu tô ajudando o meu genro a entregar carne. Quem que é o teu genro? O Vini Brugnera, que é casado com a minha filha, a Rafaela Peretto. Certo. O Vini é da onde? O Vini é de Casca. De Casca. Isso. JV Carnes. Tinha o falecido Eliseu, que uma vez vendia pra ele. Ah, tá, certo, era dessas aí, isso, tá? Muito bem, eco. É. E vamos levando a vida. E te si de star a Casca. Mi son de star a Casca, son ndato de star, mi e questo qua, simo saisti de casa, me fradel pi vecio ga dita, due toca ndar a studiar. Qua ghe n'è mia posto par tuti, parché no se ghea mia tanta tera, ghe n'era na colonia, e se era in sinque omi, daí mi e questo qua ndai pa cidade. Lu l'è ndà un poco prima, dopo son ndà mi. Muito bem. Manda un saluto a tua fameia, alora, a la dona. Boa noite a minha patroa, dona Seneli. E el sobrenome? Nardino Peretto. Eco, eco. E i fioi, alora? O Piá, esse aí, questo qua. O Aleph, o gaiteiro. E nós vivemos quase 20 anos dentro do CTG. Ma te ghè sol questo? Quela è a fiola. A fiola che xe maridada co Vini. Co Vini. E o nome dela? Rafaela Peretto. E ga neti, gheto? A ga na fioleta. Te si nono? Ah, nono. Che bravo, che bravo. Quanti ani gheto? Mi go 60. 60. Sì, varda, 60, 60, 60. Sì, sì. Ma par dir la verità, Marinho el pare el pi veceto, né? L'è medo destruìo, el ga laorà masa quel omo lì. E ga ciapà strada de son. E deso a prefeitura, poro bestia, là laora. Poreto. Cosita, quela che l'è giudia. Bravo, bravo. E a música também? A música, eu comecei um pouquinho depois deles, daí eu comecei tocando bateria. E dopo, co andar da carruagem, eu ensinei um Deon tocar bateria, eco, o Darcy Deon, e daí eu e o outro Deon dos Mensageiros, que é o Neuri, o Neuri. Isso, nós tocava o trompete. Ma va ben. No conjunto. Dopo te conti a storia de quel che è cascà in sima a bateria? Dopo, e ti te ghè n'antra anca dea briga. Ghe n'avemo na mucia, na mucia de storie. Bom, agora já que nós conversamos bastante, vamos fazer duas músicas. Pode ser uma italiana e uma qualquer outra, né? E depois vamos voltar aqui pra falar dos bailes de antigamente, das histórias de antigamente. Ei! Abre a gaita, gaiteiro! Bombea colherado, o índio bombeia no taco da bota, e o destino galopa num sonho aporeado. Polvadeira levanta entre o sarandeio, e é lindo rodeio de China bonita, que tem vida dura e a ideia madura. Um trago de pura, a alma palpita, atavi do surumu deixou um batido, do crismo curtido na arca do tempo, refaz invernada de ânsias perdidas, encilha a vida no lombo do vento. Oi, là, tchê! Faz parte do mundo do homem campeiro, dançar altaneiro no fim de semana. O gaúcho se arrima nos braços da China e cutuca a sina com um trago de canha. Basta estar num fandango do nosso Rio Grande pra ver que se expande este elo gaúcho, esta pura verdade que não tem idade, é a nossa identidade aguentando o repuxo. Atavi no surumu deixou um batido, chucrismo curtido na arca do tempo, refaz invernadas de ânsias perdidas, encilha a vida no lombo do vento. Repetimos de baixo. Repetimos questo qua. Faz parte do mundo do homem campeiro, dançar altaneiro no fim de semana. O gaúcho se arrima nos braços da China e cutuca a sina com um trago de canha. Basta estar num fandango do nosso Rio Grande pra ver que se expande este elo gaúcho, esta pura verdade que não tem idade, é a nossa identidade aguentando o repuxo. Atavi no surumu deixou um batido, chucrismo curtido na arca do tempo, refaz invernada de ânsias perdidas, encilha a vida no lombo do vento. Dalla Italia noi siamo partiti, siamo partiti con nostri onori. 36 giorni de machina a vapore, a l'America noi siamo arivai. America, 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 cosa sarala sta America? America, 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 l'è un bel masolino de fiori. America, America, cosa sarala sta America? America, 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 xe un bel masolino de fior. L'America l'è longa e l'è larga, l'è formata dai monti e dai piani, e co le industrie dei nostri italiani gavemo formato paesi e cità. America, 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 cosa sarà sta America? America, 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 l'è un bel masolino de fior. America, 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 cosa sarà sta America? America, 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 l'è un bel masolino de fior. Bravi! Gavemo na novità, vegnì rento qua, vegnì rento. Gavemo de contarve che semo rivai darente a 1000 apareli intacai. Vien pi in qua. 180 riva. Spacà el pontero. Spacà el pontero, 300 del YouTube, le emisore de radio. Pasa via. Ne riva n'antro de bruto. Adeso sì, Vito. Ah, vara, ciò, Chico da gnesto anca lu. Chico, mia bonora ti vien laorar. L'è mesdì, l'è ora de 6. E mia doman matina che te vegni laorar. Te stè qua, vero? Sì, sì, sì. Sì, ga aproveità el viaio, mi par, mi vedi. Sì, ma varda, ti ga sentìo l'odor, no? Vien fora na polenta qua stasera de... Ma alora, tusi, disìo che, maestro? Oh, visto che roba, ga dito a Pereto, ga dito tusi, stasera spachemo el pontero. Che spetacolo, ah. Vera. Che... Alora, noantri volemo ringrasiar a Dio, mi credo, vero? Sì, anca. Ringrasiar a Dio e ringrasiar a tuti quei che xe casa, che piase de scoltar, de vederme, se anca che semo medi brutoti, ma ghe n'è gente che ghe piase gente bruta. Ma sì, sì, ma sì. Ma parento semo bei. Ma bon, no. Aí que tá, Maria. Alora scolta, volemo dirghe e ringrasiar a quei dea comunità del Bairro Planalto che me ga ricevesto vendre adeso che ghemo fato la estreia de la peça teatral Chi sparagna, gata magna! Eta là, cosita, vero? Sì, proprio. E che adeso, dobia, dobia, vero? Dobia de sera, ale 7:30, giorno dei morosi. Morosemo là via. Proprio, alora andemo a Montauri. Montauri. No Centro Municipal Cultural, no? Centro Municipal de Eventos. Centro Municipal de Eventos. Ma che è cultural também, né? Sì, claro. Alora là a Montauri ale 7:30 la sera, saremo là. Un saluto a Neusir. Ah, sì. Che l'è Stefenon, el sindaco. El sindaco, Nelsir. Parente de Marina. Nelsir. Nelsir, go dito che mi. Ti ga dito Neosir. Nelsir. Neosir l'è me fradel. Nelsir. Alora saluto a Nelsir e a quei de Montauri, speteme che saremo là, volemo pienir quel mestier là. Sì. Sì. Parché semo, va mancar posto. Eco, alora che gavemo streià qua, volemo ringrasiar a la lege Aldir Blanc pa un edital da la prefeitura de Serafina, par via da Secretaria de Cultura, che gavemo fato la presentasion a Serafina. E adeso xe par via de la lei Rouanet, n'antro proieto, alora adeso ndaremo el giorno 12 de giugno a Montauri, el giorno 20 de giugno a São Domingos do Sul, el giorno 28 de giugno a Vila Flores, el giorno 4 de giulio A Guabiju, cosita, vero? Giusto. E el giorno 10 de giulio a Guaporé. Mi lora sol mi ndarò a Gentil el giorno 11 de giulio, che i ga na festa taliana là. Dopo el giorno 12 de giulio, el dì drio, ndemo a Flores da Cunha. Là a Flores da Cunha sarà ale 2 dopo mesdì, verto nte la festa de la vindima che i ga là. El giorno 18 de giulio mi vao a presentarme a Santa Catarina. Eco, che i ga na festa taliana là, a Maravilha. É na feira de inverno no Parque da Vindima, che fiche claro, parché se no cosita se capimo mia, parché l'è epoca de vindima agora, né? Sì. Então, é na feira de inverno no Parque da Vindima. Vati che gavè capìo. Mi go capìo suito. Vai, so, bicho velho. Alora tá. E el giorno 25 de giulio ndemo a Vila Flores. Vila Flores. Via dei Fiori, là dove i fiori. El giorno 28. Vila Flores el giorno 28. José, qua che ga scrito 25. Ah, tá, pian là. Dia 25 de julho, só um pouquinho. 25 de julho eu estarei em Vila Flores, lá nos Capuchinhos, na pousada dos Capuchinhos, que tem o encontro da família Facenda. Eu estarei lá animando. E no dia 31 de julho, em Carlos Barbosa. E dia 7 de agosto em Marau, na Casa da Cultura. Marau. Marau, na Casa da Cultura. Eco. Cosita. Então, Vila Flores é 12 de julho com o teatro. É. Não, Flores da Cunha, dia 12. É, Vila Flores é dia 28. 28 de junho, nesse mês aqui. Tá bom? Ficou claro agora? Ben. Ah, Marostega, che te scoltavo el Brutin che ga dito che Obia, che l'è el giorno dei morosi, e che andemo a Montauris, morosemo. Varda, tasi, Brutin, che mi na volta, varda qua la cartera. No, no sta dir gnente, so, la mejo alegria. Tasi, che te ghe catà la baixinha parché l'era verde la cartera, te catei pure i numeri de telefoni de done. Ah, va? E deso, provar che te cati. Cartão SUS, novo, infiamante. Se foi, se foi i numeri de... L'è mejo alegria ancoi do che tempi là. Sì, varda, ti, ciò, via, metilo via ben che te va ben tante volte quel lì. Ma varda, ti, perdo parché te se foi i biglietini del numero de... Mi ringrasio qua la Adilnet, provedor de acesso a internet, la Mig Plus che fa rason par tute le bestie, la Di Máquinas e Algor de Nova Prata, gavemo anca la Posto do Décio, qua de Casca, Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, Bota Super Leve, Baspan, el mejo stival del Brasil. Eco, Nova Cadernos, gavemo la vodka Rajska. Quela che fa mejo caipirinhe. Sì, e de beverla via un drink là, Veronica. Gostou do drink lì? Che saudade che ga de bever. Vodka Rajska não tem, o melhor drink é vodka Rajska. Ou o Gin Rocks, eco. Gavemo Aquafest, aromas que eternizam afetos, che le done ghe piase questo produto. Adeso par el giorno dei morosi, daghe una cesta de produtos Aquafest. Te ciapi, te le ciapi. Ciapi via na bastonada. Marostica, o cavalo de fogo, come ventre. Cavalo de fogo. Supermercados Marin de Guaporé, Metal Mark de Guaporé, DR Construtora Incorporadora de Serafina, que tem apartamentos e prédios em toda a região. Oral Unic Clínica Odontológica, ciuco no ciuco, ciaro no ciaro, le 8 de matina sarò là. Sì, e mi anca marti le 9:30 sarò là anca mi. Eco. Meda Forros em PVC, frisado e liso, diversos modelos e cores, emendas, cantos, rodapés, ripados, tuto quel che te ocore. Chico, qua de un par de dì vien na carga par nantri postar su là te la casa. Gavemo Miriam Alimentos, condimentos, chás, temperos, ancoi no va gnente. No, ancoi, ancoi doparemo mia. La Dolores, se no se stufa co noantri, no? Sì. Che ga mandà la caseta par mostrar, nantri magnemo fora tuto. Gavemo Chopp Lucena, là del Bassan, un saluto a Marcos Lucchesi. Chopp Pincel. Chopp Pincel, Pilsen. Te dao una te na recia stasera. Daghela te a recia, banda de là, no del microfono. La mama dixea, te dai una che la tola, la tola te dà due. Te dà l'altra, eh. Te dà due. Pian, gente, pian, metì via i bastoni, i mestieramenti qua, mi fo la mescola curta adeso. Supermercado Polivalente de Santa Rosa e Serafina. Cereais Menin, comércio de cereais, deso par piantar formento, ti riva, beh, che finìa la epoca de piantar formento. No, no, l'è già scominsià. Gnanca scominsià adeso, eh. Gnanca scominsià. Gaveo piantà formento, valtri? Mi piantè le paline. Mi piantè le paline, el pai ndea. Piantè che? Le paline. Le paline pa marcar. El pai ndea, la tera la era apena arada, alora lu ndea co la cagnotona, e ti te se metea e mi impiantea do le steche, e co l'altra man sasà i pasarini. No, no, firme, parché se impiantea steca fora de, che rido che ndo che ghe n'era mia rivà el formento, le sentia su. Alora ndo che ghe n'era i grani de formento, mi impiantea la steca. Vai, vai. Dopo col torneo indrio, de a steca in do, e mi de soto de novo, piantar steca. Ma te gavea ndo che rivea, ndo che rivea i grani. Certo. E taiar formento, che bruto laoro, mal de schena, mal de schena. Col sol caldo. E mensure che no taiea. Le stubie che vegnea su che... Sagheto vai, ma noantri se gavea un sagheto, due, alora quel che restea qui, che laorea de pi. E noantri mensure che no vai, no taiea mia. Varda che taiar anca. Maestro, e ti te ghe piantà formento? No. Ti te ghe laorà poco in colonia, eh? Go laorà, sì. Oh, Pereto, senti deso, qua deso tuti, deso, caro, deso tegnè busia, e alora, ciò. Son stà un ano te a cidade, son sempre stà a colonia, anca dopo quando che go, son... Pronto, tá lì, oh. Anca deso che son maestro, son te ndoe. Chi che mol le vache? Chi che mol le vache de la scola agricola? Feto anca formaio? A machina, ma toca meterghela su. Feto anca formaio, parché a vaca no dà leite. No, toca tirarghela do. Te a dà mia. Ma feto formaio ti, o no? Sì, te sè far formaio? Sì, fao formaio e anca botiro. Anca poina. Poina. Alora ti tira de tuto derivado de leite con ti. Mi so ben far pana. El scolo el fa... Parché? Pana. Pana. Mi fa pana. No, che fa a pana l'è a late. Ma alora, ma speta che finiso. Parlemo qua alora Cereais Menin, che deso è epoca de piantar formento, dopo quel che ocore pa piantar, far le rose. A Zafa, che mandemo un saluto ai tusi là, che me ga mandà la calia, toca meterla su, parché quando piove, insoma, se bagnemo. Telha Colonial, lançamento na Zafa, capìo el discorso? Lori i ga qua a Serafina, i ga Albasan e anca Amaral. I vende tanto, eh? Sì, vende. I drio sgrandir qua, no so se te sè, Chico. I drio sgrandir qua do te, che belesa, de San Piero. I drio far el dopio quasi lì. Eco, resta grande, è parché i drio creser tanto, i merita, vero? Sì, sì. E che mandemo un saluto a quei che fa asfalto. Asfalto. Eco, la K9 mineradora qua de Nova Prata, la fa asfalto. Telefoneghe 3242 1856, fala co a Cris. Eco, te ocore asfalto? Parla co la Cris, che lori ga na machina granda, una dele pi grande machine che gavemo qua te Rio Grande do Sul pa far asfalto, eco. E la via a Santa Gema, alora britagem, área industrial, tera piana, e paralelepipedo, e de là, sì, giusto? Cosita. Eco, va ben? Va ben, va ben. Na frotola, mi go na frotola de contar. Ah, mi ghe n'ò una anca mi. Ah, sì, eh? Sì. Alora, la mia xe cosita. Dai. No so se la xe stata contada ancora qua. Ma no te... Alora, na volta ghe gera na fameja che i gavea porchi. E antigamente, tornando indrio tanti ani, quando che vegnea sti porchi, alora ghe n'era che tipo de porchi? Ghe n'era comum. Duroc. Comum, Duroc. Comum. Landrace, Duroc. Ma Landrace e Large White i vegnesti dopo. Casco de burro. Casco de carunci, naseto in su cosita. Gavea i due brinchi, recini, gavea i recini soto a parpada, cosita. Casco de burro, quei là. I era porchi quasi selvadeghi, era rustichi, sì. Porco rustico, proprio. Te le manghere. Sì, me nono, par parte de a mai, Frederico Serafin Locatelli, el ga, go idea che là da mama gh'è ancora, un ritrato dei porchi negri, tuti negri, o fasadi, rento te na manghera che ciamea, no? Sì. Sì, manghera. E xera tuto de taipa intorno. Taipa, taipa. E quando che ingordava chei porchi lì, par menarli tel fredorifico, o co le carete, o i primi ani anca a pie. Sì. Parava i porchi, i primi ani. E dopo co a careta i boi, e dopo coi camioniti, e cusì avanti, no? Ma infati che a storia qua la ga scominsià chei tempi là. Alora ghe n'era na fameja che i gavea ste porche, ma no ghe n'era el caciaso. Alora el caciaso ciapava anca tori, ciapava in prestio de quei che gavea. Sì. Alora el visigno, primo visigno, secondo, terso, 5 chilometri, 2 chilometri, 3 chilometri. Eco. Eco. Ma alora xera bel che evoluìo lì, sì, gavea careta, i boi, ghe era le strade, e alora ghe gavea un per de porche e Sensa caciaso. Sensa caciaso. E alora ciò, ghe n'era na porca che ga fato baruio. Movimento. Movimento, come bastardar, come che volì valtri, come che gavì sentìo dir. Alora sta porca su pe stramede, bè, bè, bè. Alora el pupà el ga dito cusì: "Tusi, ciapè sta porca qua e menela al caciaso do de De Chico." De Chico Dalmasso, de Olivo Dalmasso. Olivo so pupà. Sì, Olivo. Do de Olivo Dalmasso, che gaveva un caciason bel negro, fasado, ciò. Casco de buro. Eco, che po, alora carga su in sima te a careta, quei i denti fora l'è i javalì. Sì. Sì, alora, ciò, manca che l'altri vegnea. Anca se iera veci. Quando l'era un caciaso vecio, oh, fea due dentoni, e quando che te sentia spusa de na porca, scominsia, e fa sbave, par amor de Dio, stramede, parché su stramede, sì, caciasi e bestie, no? El bero. Alora mena sta porca là do e mola al caciaso. E alora le fameje organizade le gavea el marcadì. La folhinha, marcadì. Sì. Alora ndea là, la porca ndata via, meti veder, ancò l'è che giorno? Giorno 8. 8. Alora ancò l'è conto, 3 mesi, 22 giornate. No, ma se alora metea do ta folhinha là. Se la ciapea mia cria, tochea star atenti. Star atenti 22 dì. Alora metea là giorno 8, stea atenti 22 dì. Eco. Dei 22 dì, leva su, te quel dì là, daghe magari in qua in là, beh, va, beh, va, va, tega rosa, vestieramenti, che rosa che vela? La tega rosa. Sì. Alora vai. E rece su drite cusì, te va là in pie. E rece, te a tochei, se movea pi, no a magnea, podei butarghe quel, i tosi vien su. Pupà, la porca xe mia restada. Ah, no! Questa xe na tega. Ma no, rosa. E alora ciò, carga su in costa careta i boeti, là, medi, boi, medi, xucri, ciò, che no sta a strada, che Jersey, che tuti, no, che i tempi là no era puro comun. I boi era puro comun che i tempi là. Do de Olivo, do mena, do riva là al caciaso, fata festa de novo, menela indrio, ciò, eco. Eco, alora marca, truca, risca là, giorno 8, vai, 22 dopo, marca, do là ancora, alora avanti, ciò. E alora, 22 dì dopo, la porca de novo. Ah, ma sì. Ah, no, la copemo, no la copemo, la ingordemo, el Tre volte. No, no, ma sarà che el problema l'era el caciaso? Ma alora calma, alora copemo la porca, ma no, la saria na porca bela, saria de tegnela, provemo n'antra volta. 14 tete, tute drite, ma xe un spetacolo. Mena do a porca de novo, ma xe a ultima volta. E Deo, se no la resta la ingordemo, via fredorifico, eh. Parché coparla e magnarla, che i tempi là no se copea un porco, no, se vendea par ciapar i soldi, no? Sì. Ciò, pasa i 22 dì, a matina i leva su, silensio. Ah, signor, la porca xe restada, grasie a Dio, eco. I tosi va do, i va, scominsia a darghe magnar e vache, darghe magnar qua, par là, riva ta. Porca? Riva ta porca, porca no ghe xe. Ma no. Pupà, vegnì do, la porca va soto el sichero, do tel potrero, in qua, in là, tuto un silensio. Là de na s-cianta i a cata, ndove? Dove? In sima a careta, pronta par ndar via. L'era bela imbarcada. E la so. Ah, signor. Varda qua, ora la mia l'è meza curteta, ma vai. Sì. Ma vai. Marinho na volta ga ciapà un toco de mato taiar do. Marinho? Marinho. Sì. Ma alora l'è ani. Gavea 18, 20 ani. Eu 60 ani indrio. E quel tempo là che l'era pena vegnì fora le motosere. Motosera. Ma lu che gavea, quando i ga inventà a motosera, che spetacolo, eh? Ma lu che gavea, te sè che ciami che l'è tipo na manera, ma con due tai come par banda, cusì. Ah, sì, ghe n'era a manera con due fii, come Marin, Marin, no. Un tipo cusì. No l'era mia manarin, no, mia manarin. Era na manera che gavea taio de qua e taio de là, ciò. Valdora, no. No, Valdora l'era quela qua. No, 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 ma no ndea muito serto. Sì. I ga abandonà. Ma parché l'era pesada, ciò. Sì, ciò. Ciò, alora lu gavea una de quele, né? L'era usada de qua e anca de qua. Sì, isto. A taieta ndar anca. Ma mi na volta che gavea una de quele lì, ti te credi mia, mi tea do mato che parea che l'era na slavina. Parché ghe dea na smanarada de qua e dopo n'antra de qua, sì, dopo n'antra de qua. Due piante arente, due piante al colpo, no? Beh, par no perder el viaio, no? Sì. Ma lu fea diferente, lu taia donca. Soto che vegn su imbalar de novo, alora, vedea de qua e dopo de qua, sempre in funsion. Par quela che son forti cusì. Sì, ma te se restava con fisico, mia tanto gordo, ma fisico. Fisico. E lu, ciò, sto Marinho, e taia do e taia, e final le perde el fil, né? Sì. N'era baro, tera, una, ah, sì. Taia in tera, sì, perde el fil. L'è ndà el ferero, mandarla a usare, bater, temperarla. Sì. Oh, asarla a punto. A punto. Ah, tagliar fin a barba. Ciò, l'era, e gavea na motosera là par venderli. Ah, lansamento. El lansamento de motosera. Alora, Marinho, te vuto far che vui usarla, che te daghe na bela usada e temperarla, parché l'è drio destemperarse, varda, te bati, te no sa se qualcosa fa denti. Sì. Lu ga dito: "Scolta qua, vuto mia comprar na machineta de queste qua?" Ciò. Boh, quanto elo? To, un valor alto. Barati. Na motosera. Me ricordo mi. Quante piante taieto te un dì? Co a manera. Co a manera. 40, che te laorar ben. 40. Dipende. 40 piante co a manera. Co a manera, co quela manera là. A lunedì a 10. Sì. A 10 che ghe taia do piante. Ciò, e lu che ga dito, vara, oh, te recompensa questa qua, che te ghe tai 1000 al dì. Boca Madona, 1000, te ghe tai 40 pasà pa 1000. Mi go dito qua che vegna. Eco, vegna qua. Varda ti. Tolta su, se foi co a motosera, ciò. Le 3 de la madrugada le leva su, che te in cui fai na rosa. Ca Madona, tipo, sciarì el dì, spetar l'as pa sciarir el dì. Ma l'è ancora scuro. Sì, no, no, ma e là, se ga gnanca dormìo de note co la voia de ndar co a motosera, ciò. Varda ti, imprumarla. Imprumarla e dopo che te do 1000 piante. Sì, ciò. Ga ciapà el mato par pianta, né? E alora? Quanto no guadagno mi in cui pago la motosera? Sì. Ma te un dì? E el va, ciò, sul magnar de mesdì. No, varda ti, stasera, acua. Acua e tuto. Magnà in pie quel dì là. Magnà in pie, gnanca sentà. Ciò, riva là, e final, riva note, riva a casa desanimà. E el de drio ga dito: "Valdo, Dove, de quel che ga vendesto?" Marzio, Marzio. Me lo ga parà su, el ga dito. Taia do che? Quante ga parà? 1000. E una là che ga dito: "Tratala", el ga dito. Tegnetela. Te me ga dito che te ga do 1000, el ga dito. Te me ghe ciavà, te me ghe ciavà, mi, quanti ghe n'eto taià? 342. Metà, che de tre parti? Un terso. Un terso, 342, ma mi credo mia. El ga ciapà la motosera, ga tirada, la ga ligada, Marinho ga dito: "Ma no che toca ligarla." Parché co 1000 che... Oddio, pensa quanto che no el ga urtà, ciò. Parché dite, come feto ti taiar? Rusea, el ga dito. E ancora tra do 340. Dato ben, che bel, de 40 par 300 e poco. Ndemo a sonade. Sì, ndemo a due sonade parché, ciò, el tempo el viscia qua, no? Ma na storieta. Poso contarghene una mi de baile che se sonea? Sì, na storieta de baile, vedemo. E che mando un abraso ai Candate do de a Silva, che me contratea sempre par sonar i baile. E sonè indove là? Del clube, el clube vecio, agora ga ginásio, é outro tipo. É outro nível. Daí ga baile de carnaval al vendre. Ciò, tochemo, pienio de gente, che te diman onde, che ghemo Camargo, e dimenega. Ma luni? Luni no, vegnè do luni de novo. Digo, ma no, no vai dar nada, dois bailes juntos. Valtri vegnè. Tá, ma o nosso carnaval era uma hora de bandinha, uma hora de carnaval e umas música lenta. Aí um vizinho nosso conheceu uma namorada lá. Opa. E vien lì davanti del me fradel qua che toca a chitarra. Te pago due cerveje se te meti na musica lenta. Questo qua el ga tacà. Par due bire femo qualche negosio. E el me batea la schena coi bacheti. Una lenta. Fai alora. Sol che el palco là do da Silva l'era baixinho. Sì. E lu el ga, prima volta che el balea brasà te na tosa, e ela a mesma coisa. Lu el ga tacà a balare, va indo, indo, e ela che ndea in sima, lu indrio, indrio, e el vien indrio, lu el bate coi calcagni tel palco. I veio. Caísto in sima, lu caísto soto, ela in sima, i pianse, e via ta bodega. Finìo el baile. Terminò. Ma proprio vero, verdade. Ma è quel che l'è cascà elo chi? Un visigno nostro. Dà mia par dire el nome. No poso dir parché ghe volemo masa ben. L'era prima sera che lu el ga sentìo el caldo de na dona. Sì, alora lu, poareto, no el ga colpa, eh. Ma l'era sera che el ga dito: "Io pago a diferensa, podemo andar a rumar, mi pago tuto." Che bela storia, eh. Ma l'è proprio vera, no è storia, è realidade. Dopo ghe contemo ancora. Vamo qua, qual vamo fazer agora? Che a sera de quel baile lì, ghe n'era na tosa, né? Sì. A ghe l'è mai ndata te un baile, né? a gavea gnanca robe, gnente. Alora so nona ghe ga dito: "Speta che mi te parecio, né. Braghete nove, robe nove." Tá bom. A ga comprà un per de braghete, ciò, gavea na colombina. Ah, davanti. Un desegno. Un desegno davanti. Davanti de braghete. Davanti de braghete, ghe ga dito: "Vai tel baile, ma tendete ca colombeta là." Amor de Dio, eh. Che lora tendea a colombeta. Ah, xe ndata tel baile, voltada, diman matina so nona ga dimandà: "Vio, com'è che foi el baile?" "Oh, bom demais." "Gheto tendesto de la colombina?" Ga dita. "Sì, go tendesta ben", ga dita, "ma el gnaro l'è tut sfrasà su." Cusì. Femo una taliana? Femo, no, na brasiliana, na gaúcha. Ma femo due. E na gaúcha e na sertaneja, na sertaneja. Opa! Te sè che el nostro tempo che se balea diferente de adeso. Maraveia. Verdi a gaita, gaitero. Dopo femo na taliana. Femo dopo, va. Quando eu saio a cavalo montado no meu baio, cortando as coxilhas, eu não acho atrapalho. A gaita na garupa, pois eu a sempre tenho, vou dizendo quando eu saio, só não sei é quando eu venho. Atravesso as caminhadas só na marcha troteada e numa boa sombra eu faço a siestada. Eu abro a minha gaita e dou uma tocada de coxilha em coxilha, só se ouve a toada. E quando é de tardinha que o sol já vai entrando na casa de um fazendeiro, eu vou me aproximando. Com licença, moçada, de longe eu vou gritando, é o cancioneiro das coxilhas que aqui já vai chegando. E quando o galo canta no romper da madrugada, lhe dando na mangueira, junto com a pionada, tomando um bom amargo, no baio eu jogo a encilha e alegre se despede, cancioneiro das coxilhas. E quando o galo canta no romper da madrugada, lhe dando na mangueira, junto com a pionada, tomando um bom amargo, e no baio eu jogo a encilha e alegre se despede, cancioneiro das coxilhas. O que é feito daqueles beijos que eu te dei? Daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Aonde foram as promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se a meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o teu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Vai com Deus, sejas feliz com o teu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda te posso ajudar. Cosita sì, ah! Spachemo fora tuto stasera. Ciò, Marinho, vien dentro qua, tusi. A record, a un perde tempo in qua, eh? Sì, sì. Parché dito ti, Pereto, mi te go fin quasi, go visto mi che brai, eh? Dopo i è de cesa, ma i dixe che quei bruti che fa cose ben fate. Ma mi volea sentir una de cesa. Ah, dopo. Varda un pochetin, la s-cioca lori. Aquela da, te ghè fato una palhinha prima, com'è che è? Quala? Vedemo, vedemo. Vou cuidar da minha família. Vamos fazer uma palhinha? Uma da igreja agora? Vou cuidar da minha família, vai. Vou cuidar da minha família e seguir na trilha do amor e da verdade. Eu quero ter saudade quando longe estiver. Bela família, que simpatia, corações que se amam, olhares que se aceitam, pai e mãe com seus filhos se encontram pra viver a alegria que nasce todo dia do amor e do perdão. Vou cuidar da minha família e seguir na trilha do amor e da verdade. Eu quero ter saudade quando longe estiver. Vou cuidar da minha família e seguir a trilha do amor e da verdade. Eu quero ter saudade quando longe estiver. Prosima volta che valtri vegnì qua, quando vegnì ancora, menè drio vostro fradel, quel che fa bascio. Sì. Tá, e nantri saremo, Chico, l'è el nostro construtor lì, te n'antro posto pi grando, capìo? Te na casa. A prosima volta toca vegner de camioneta verta. Menar tuti. Ma alora vegnì. Ma no te in l'inverno, no, ma no te, isso, te el veron, che alora. Che alora va a eser, Josiele, drio pareciar equipamenti pi moderni, pi grandi, pi comodo, de ciapa de pi gente. Alora saremo te na casa de filò, par receber anca corai, che gavemo i corai che i vol vegner anca lori. Eco, alora ve spetemo là. E dopo a preghiera dela fameia, sai depois? Sì. Dopo. Sì. Che in talian. Quando te vol. No, in brasilian, in talian me sbalio. Ah, sì, eh? Ma dopo, alora. Sì, speta. Dopo. E ghe n'è ancora qualcheduna taliana? Sì, se ocore, sì. Sì, se ocore. Va pensando una de quele che go parecià lì. Eco, speta. E alora tusi, sì. Devo parlar de che? Marino me asa mia far polenta. Speta che te posto qua, ciò, sta distante el mestier lì, eh. E te asa mia stampar a polenta, eh. Ma el maestro lu, no, maestro. Sì, sì, sì. Eco, eco, par la stampa là dentro, dopo la mena qua pa finirla qua. Eco. E qua la cuido mi, eh. Scolta, Marostega, mi e Pereto anca che gavemo diverse storie, che gavemo lavorà insieme. Chico, vien qua a soldar, bonasera qua, gente. Josi, microfono qua, eh. Oh! Chico, Chico e eu. Ah, sì. Eu fui na casa, bonasera. Come é, come é? Fui na casa. Fui na casa do Chico, pedi pra dona, o Chico tá? Não. Matando a mulher do Chico, mesma coisa que o Chico tá. Opa, sì. E alora, bonasera, Marostega. Ben pulito ti. Oh, ma, Chico, 100%. 100%, questo qua. Dai, Chico, vai. Conterrâneo. Varda, alora, Chico, tuto a posto, tuto tranquilo. Tuto a posto, tuto a posto. Questo qua l'è Marinho. Stefano. E ti sito chi? A un su là. Un perso, eh. Mia vegnesto geri tel teatro, Chico? No go mia dato. Vendre. No deo. No deo. No deo, ma deso vegner a Montauri. Fechado. Oh, duvido. Diversi che mi... Oh, Marinho, diversi me ga scrivesto. Não consegui, a Serafina, vou pra Montauri. Eco. Montauri. Alora Montauri, quinta-feira, dia 12, dia dos namorados, Neusa mena drio. Sì, meno drio, meno drio. No, se no, la via te incati. Se no, che rumemo in volta. Se no, ti imprestighene una, ti. Mi ghe n'ò due, tre. Ma gente. Ma mi ghe n'ò mal una. Ma me disi, oh, maestro Ferro, disto che de brutin? Ghe n'è una anca par là, di. No. Che la di l'è soltera. No, l'ultimo caso che cedo un toco. Oh, brutin al mega. Perché? Sì. Josi, taca su qua. Vedo porco mejo panocia. Proprio così. Va, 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 e anca ancora par sora tut con due panoce. Vio, l'è cosita. Na volta tre le ndea ben. Sì. Incoi una, io, là. Gheto mia inamorà la me zia Catina? Che Catina? In cantina, lu ga volesto dir. Mi gavea na zia che la ciamea Catina, a Montauri. No, no, no. La era viuva de Crespino. Brutin, n'altra frotola, quela là de a motosera foi fantastica. Foi fantastica. Varda Marinho, qua. Andato ben, e alora? Marinho, Marinho ga fato i soldi. Sudà, e sudà. Oh, prete, alora, te sè che na volta par andar in cesa, ti te si pi giovane, le done le podea gnanca andar de maneghe curte. Oh! Se no... Varda che a Tina lì che pol dir, che xe a pi vecia che... Ndea a comungar, se no te gavei el veo e le maneghe longhe. Se te gavei le maneghe curte. E sensa de gote. E sensa de gote, tuto serà su, né? Ah, sì, eh? No. No, el respiro. Mestiereto negro da testa, là. Tuto, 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 tuto se infasà, quasi insoma. Tuto infasà, eh. Infasà. Solo i oci fora. Resta fora solo la boca. Botole soto, do in fondo. Do in tera dele caince. E alora ciò? Ciò, e alora... Scolta, scolta, scolta. E alora el prete che ga dita al sacrestan. Oh, scoltè, scoltè che storia qua, scoltè. E el sacrestan, ghe ga dita al sacrestan: "Va là te la porta e no sta mia asar vegner rento quele che le, quel degote." Cusì, ah, le degotade? Degotade che l'era mia pasà, l'è ndà rento, par l'amor de Dio, eh. Sì, ciò. Ciò, e lu l'è ndato là, vegnesto una col degote, ben desgustada, che ga dito quel altro. L'era ben desgustada proprio. Sì, ciò. E el sacrestan ga dita: "No." "Parché?" la ga dita. E el prete ga dita che quele degotada, degotada no le mia pasar vegner rento. Gnanca colpa no gavea el sacrestan, sti... Claro, lu l'era comandà. Comandà del prete. Ciò, ela torna... El prete Finorio. Finorio che ga dita. Fastidioso. E no sta salvo. Scramoloso. Tipo caro te. Ela ga dita: "Speta un pochetin", ndà tor el so omo. Ndà tor el so omo, vien là, ga dita: "Parché vien?" Parché el prete el vol mia rento te a cesa le done col degote. Masa degotà. Masa degotà. E alora, fai, fai. Ciò, el prete l'à visto che el mestier, l'è ndà dove, l'à ciamà el sacristian. Ma visto che l'era drio armarse na confusion. Ah, claro. Sì. Alfine l'omo che ga dito: "Madona, vien rento co mi de qualche maniera, sì, Madona." Na barufa rento ta cesa, pensa che triste. E el prete là pronto par scominsiar la mesa. E quei che xera a mesa, tuti che vardea. Ma varda ti, ma ga dato un baruio. L'altar xe ndà par de drio, dai, sì, se ga virai tuti. E alora ciò, el prete va là, varda, che ciama el sacristan, che ga dito: "Cosa ghe n'è lì?" Ga dito: "Ghe n'è una che la ga el degote fin indove che fa fiol, fin onde che faz o filho." Onde, até onde faz o filho? O filho. Sì, ciò, alora l'era masa. Dio, là! E el prete: "Seto che proprio volarìa vedar in camisa de vera." Ma alora lu che gavea mia visto, né? Ah, fa degotar até onde faz o filho. Alora lu ghe ga dito: "Ma come alora?" "Sì, prete", ga dito, "Pai, Filho e Spirito Santo, amém." Pai, Filho. Era fin dove che fa el filho, né? Calcolà, calcolà fin dove. Fin dove, fin dove. Mandemo un saluto a Grison, a Nelson Grison. Nelson Grison, proprio, lì del Bairro Planalto. Ciò, deso bisogna che se metemo. Josiel, ma bel che? E varda lì. Querido. Tu, sì, Chico, giuta qua anca ti. Giuto, giuto, giuto. Sì. Qua. Mi ghe vedo. Speta che mi meto su i ociai. Se no vedo se i ga impostadi ben là, parché. Ciò, ma tu sì, che el fogon lì, i ghe ga dato. No, ma mi li vedo. No, ma mi go idea che qua le deghe un per sol. Le demo un per, è verdad, per via per medo, mi ve do altri, mi to le di un. Ah, varda qua. Joanes Guerra. Speta che ndo qua. Vedi anca ti. Vilmar Gusso. Ciò! Oh, Vilmar! Bota video do Vilmar Gusso agora. Quando nós terminar de, de due. Pode ser? É, dos dois falando lá. Eu só queria, Gustavo Boaro. Josi, vê se tu acha a fala que eu tenho que falar ali. Gustavo Boaro. Luiz Crespi. Eco. Nilce Terezinha Dal Pian Checher. Checher. Deolinda Secco Guzzi. Charles Eduardo Spessato. Come? Teolindo Seca Busi? No, dai. Terezinha Maier. Chicon, conoso Gerson Sonaglio. Oh, meu amigo! Oh! Porto Alegre. Porto Alegre. La conoso anca mi. Vitorino Pigosso. Oh, varda qua. Roberto Dalmat. Oh, me parente là. Ciao, Marino. Valdecir Santo Trentin e aí vai, no? Deo, deo, buta rento. Isabel Donati Grassi. Buta, buta rento lì, buta, buta tuto rento lì. Helena de Oliveira. Joanete Mores Silvestri. Ermelinda Dalcero de Barros. Ciò, varda, ma stasera i ga spacà record. Ma ghe n'è un 300. Cleria Martini, Elisabete Maciel, Grace Grion, nomi che, buta rento tuto, deo. Emira Miotto Bonet. Bonet. Quel xe un longo, varda qua. Neusa Salete, Falabretti, Panisson. Eco, José lasciò là? No? Deo, butemo rento. Ah, no, o Vilmar Gusso, eh? Vilmar Gusso l'è drio invitar che el giorno 5, no, che el giorno 5 de giulio lori i va far. Ah, dame qua, eco. Ara qua. Bonasera, carisimo. Se te vui doparar inte la live de stasera, ve spetemo el giorno 5 de giulio, ale 5 al dopo mezogiorno, co mesa in talian col frei Arlindo Battistel, ale 7 ghe n'è programa talian Bona Gente al vivo, del posto dela festa, e ale 8:30 sena taliana e dopo ghe xe formatura dei aluni dea Cucagna Scola de Talian, simbolica, show baile con girotondo. Eco, cosita alora. Meti su i tusi che i va a ciamar la gente e dopo ndemo banda ai sonadori. Vai là! Atension, atension, semo qua tel Filò Talian de Marostica questa sera e semo qua par fare l'invito a tuti quanti par participare del nostro evento qua in Sananduva el giorno 5 de giulio. Alora, gavemo la programasion estensiva con la mesa in talian ale 5 de sera e anca la comemorasion dei 150 ani de la imigrasion italiana tel Rio Grande do Sul e i 35 ani del programa Taliani Bona Gente. Tuti a posto, tuti ve spetemo, eh? È vero, un saludo Marostica. Invitamo tuti i italiani del mondo a vegnere a Sananduva al dì 5 de giulio par questa comemorasion che Ademir ga parlà, e disemo a tuti che sarà una belisima e bona sena taliana e un balo col grupo Girotondo de Caxias do Sul, un grupo che anima tanto la festa e che va vegner qua a giutar a nostra comemorasion. Un saludo e ve spetemo! Bravi! Saremo là sicuramente el giorno 5. E adeso gavemo el dotor Roberto Mauro Arroche, che lu l'è un istoriador, lu scrive, pesquisa, el fa letere de musiche, el fa letere de teatro, pesquisador, istoriador, alora ghe piase gran tanto el nostro talian. L'è una persona che vive 24 ore al dì el nostro talian. E lu fa parte del momento cultural qua dentro dela nostra live, del nostro Filò Talian. Ndemo veder qual la novità che dotor Roberto el ga stasera. Vai là, Josiel! Costante, l'era tempo che se pensava in sparagnar so mama de quel laoro là de far la polenta tute le sere. E la scominsiava a le 7, par lori magnea 7:30, cosita, e la ghe piasaria così tanto ndar a la mesa de le 7 in cesa de la Madona del Rosario. Ma par via de sta polenta, alora stava a casa. E el ga fato cosita, el ga sentìo dir che a Bento era un ferer che fea machine de polenta. Savì che deso ghe machine, le fa qua la Serafina, machine bonisime, go magnà anca mi la polenta fata de quela machina là. Ma quel tempo là, sarà l'ano 62, 63, no le ghe xera mia. Alora l'è ndato a Bento, ciò, el viagiava, el ga conosesto sto ferer e comprà sta machina de polenta. Portada a casa, penseve alora, el ga dito: "Deso anca le fiolete, le me tre fiole pol farla, e la nona, la me mare, la xe dispensada." "Seto, mama", che el tocava osar par dir, "adeso le fiole le fa la polenta." Al final lu el ga dito: "Proemo", la ga dito ela, "proemo." Alora el ga metesto su sto bastimento, ciò, rento la caliera, un mestier grando, piena de feri. Ma ghe era na maniveleta par artorno, liviana del bon, liviana. Alora, fato sta prima polenta, ciò, la tosa pi giovena la parava torno, vardè che liviana che la xera del bon la machina. Parava torno, stentava magari a cosinar, era tanti feri soto, la fea fadiga a scaldarse. Ma fata sta polenta, ma a la prima vegn fora, ciò, con balocheti rento, con gnochi, savì, i ciama i mulinei, chele gnochete che fa rento de la polenta. Ma vai, pasada. La sera drio, ancora, sempre co la so maniveleta, la tosa, metesto na ora par far la polenta, rabaltada, con gnochi ancora, con mulinei, con gropi, ma vai. Ma la vegnarà bona. Impararè farla, diseva l'omo, so costante. E vai, e vai, e tute le sere, a ora tirava lì la machina par sora, mia vera, e la rabaltava inte el taier, ma sempre con balochi, ma sempre quela ora là. E così vai. E la nona la tornava de mesa sempre par magnar sta polenta, e sempre la diseva su: "Ma come, polenta che fa mia tuti quei balochi qua?" E costante: "No, valtri ve toca imparar un poco de più." E da lì che polenta che vien fora. Eco, e proa, e proa, e proa. E un giorno, na sera, la nona xe tornada a casa de mesa, la polenta no xera gnancora pronta, no xera gnancora pronta, pi de na ora, la ga dito: "Tose, vegnì qua, giuteme a far na roba. Tiremo via quel mestier de qua", tira via tuta la machina de polenta, postada là via, "valtri qua che mi vo torme la me mescola e me la fao mi, la feniso mi quela polenta qua." Ciò, co la mescola, varda un pochetin, la xera bona, lisa, sensa gnochi, balete e mestieri. Ciò, la ga rabaltada davanti el costante, è vera? Quando la ga visto: "Ma che polenta", la ga dito lu, la ga proada. "Adeso sì valtri gavì imparà a far la polenta co la machina", la ga dito. "Oh, oh can, che polenta, mai magnà mi na polenta bona cusì in vita." La nona l'era là, so mare de costante, mia vera? "Costante, ma la mia co la mescola xe quela lì. Fuse par la tua, te sarisi ancora drio magnar balochi, impienirte la boca de balochi de farina cruda." La ga stentà a creder, ma era mia busera, lu ga credesto, eh? Alora ga dito: "Tocarà che insegnemo quela machina lì che la fa qualche altra cosa." "Laseme mi", la ga dito la nona. "Tose, vegnì giutarme." La ga portada là de fora, la ga metesto tre piati insima a sta machina de polenta, tre vaseti de fiori, e sol veder che bon che la par adeso la machina de polenta, adeso che la xe na portafiori e no na fa polenta. Se la ghe xe ancora, la sarà ancora bela. Aê! Lu co le so storie, la franchesa che lu el conta. Sento che e lu intacà questo de Chico qua? Che spetacolo. Sì. Cascà un nome qua in tera. Sta mia scorlar tanto che mia. Varda, sento che ga dito Marostica vendre sera mi. Dito el prete, ghe n'è tre parole che le tanto in brasilian come in talian, de prete, padre, co l'altra che reverendo, vuol dire, na cosa cusì, che dito, no, no ghe n'è. Pensi gnanca pi. No, sì, ma che bel toco magari. Dito, va di parlar prete, ma prete vien in portoghese. Sì. Ciao. Misia. Chico che l'è straniero. Ma te pol mia vardar in do, toca vardar in su. Varda in su, ti. Lu smisia, dopo ti te tiri el nome là in mezo, là. Vai, vai tirando. Tira na ragasa. Na ragasa, parché? Par vedere, un sol. Sì, ma no, varda. Cian, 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 cian. Cian, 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 cian. Lì di ti là. Clenio. Clenio Luis Pinzetta. Bicho velho! Ciò, Gigeto Pinzetta vien in giulio. Gigeto Pinzetta. Ti te ghe masa presa, Chico. No, cusì. Cusì. Clenio l'è quel che... Come? Mia quel che tende là el museo. Guidea Clenio, bicho velho, varda sto. Ma lu, foi, Clenio, lu sempre scolta, me acompagna, smisia su là. Tira via la man, Chico, po. Alora, Clenio l'è parente de Beto Pinzetta, sì, sì. Pinzetta lì del museo Luigi Pinzetta. Sì, de Claudio. Sì, de Claudio, pure pinzetaiada, un sol Chico. Anca parente de Pinzelli. Chico de tanto ciapar cimento e matoni in man, sente pi gnanca el papel. Sì. Luis Stringhi. Come? Ivonir Luis Stringhi. De Casca. Ma lu mia vereador? De Casca, de Casca. Bicho velho. Guidè che el ga mai compartilià. Prima volta. El nome suo là, amico, mai sentìo del bon. Bravo, bravo. Tá, fora n'antro, Chico. N'antro, so par ride parché pa la gente saver che i nomi i xe parenti. Un sol che te senti dirme che... Chi è alora lì? Coso? Deolinda Secco Grisi. Gusi. Gusi. No, ma Grisi, a Barè, a Barè. Sì, a Barè. Varda che grido questo qua. Deolinda Secco Guzzi. Eco. No, l'è mia vera. Varda, ti, ciò. E che dite Grisi, me vien su i Grisi. Vai n'antro, sol par vederla. Sì. Sol par veder. Che de repente i tre, gnanca un che va, manda. Vedemo qua. Marlene Guadagnin. Eco. Bon, ma che ga guadagnà proprio alora el primo che pol mandar e guadagnar, l'è Clenio Luis Pinzetta. Se lu el manda mia, Stringhi. Stringhi. E dopo alora la Deolinda Secco Guzzi. Eco, cosita. Alora mandè i ritrati co un prodoto dei nostri patrocinadori, va ben? Cosita. Che i vidi ndati, tuto a posto, poso ndar banda i sonadori, Chico, sì? Sì, sì. Ma vai là anca ti, vai là anca ti che gavemo na storia de contar. Qua, se postemo, se semo boni de postarse tuti qua. Mi vo far polenta. Ti? Josiel, ghe vedi tua polenta qua? Mostrighe a polenta qua. Vedemo. Varda là, maestro, vien avanti. Misia, misia su, lì. Ma poca farina? Ma anca mi digo. È andata tuta o no? Su. No, toca ndar tor farina, Marinho, che gh'è poca polenta. No, no. Ah. Ghe n'è polenta lì. Gh'è poca polenta. Ah, va. No, no, mi e ti magnemo meda. E quel'altra meda magno mi, pronto. È pronto. No, toca ndar tor farina. Pian qua, contemo la storia. Contila, te, Pereto, tirala. Mi conto na storia che é realidade. O Chicão tava no baile que deu problema. Na linha 40. Daí, i baili de a pouco, Caravaggio. Linha 11 tel 40, i dizia, né? Nossa Senhora Assunta. Alora, simo ndai là, mi e Doraci Ferro, pa vedere, i vol darme el baile a muche, ma i vol mia pagarme, i vol darme a porta. Ma noantri se volea mia a porta, alora ghemo capìo che l'era quel che dea de entrada. Eco, porte ghe n'avemo departuto, alora ndai. E alora menà drio darse de on pa cobrar, parché tochea cobrar co a meseta te a porta. Là a na serta altura ghe n'era un cara de Soledade che namorea na tosa de Doa Saúde, ciò, ga dà briga. Con due primi de Chicão, due dalmaseti picenini. Lu el catea de eser gaúcho parché l'era Soledade, ciò, ghe molea do bastonae che tá louco. E quando che lu se ga visto apertar, ga scominsià a dar tiri par aria. Là ga pulà fora tuti. Pa incurtar a storia, quando che ga finìo a briga, me fradel el ga dito: "E lo onde Darcy?" Lora fora del salon i serca Darcy, Darcy, là de un poco el ga respondesto. El ghe ga mia dimandà: "Te gheto sparò?" El ga dito: "Onde a caseta dei soldi?" Lu el volea i soldi. Onde la caseta dei soldi? Alora, adeso una taliana e una brasiliana. Sì. Qua la femo. Chico, ciapa sta qua anca ti. Prima talianeta. Gheto a gaita lì? Quatro cavai che trotano soto la cimonela, vuto vegnir, miai bela, vuto vegnir, miai bela. Quatro cavai che trotano soto la cimonela, vuto vegnir, mia bela, là so la riva del mar. Che bela note che fa in barcheta se va a far l'amore con te. Che bela note che fa in barcheta se va a far l'amore con te. In riva al mar si pescano, si pescano le sardele. Tu sei una de quele, tu sei una de quele. In mezo al mar se pescano, se pescano le sardele. Tu sei una de quele che eu voreva pescar. Che bela note che fa in barcheta, se va a far l'amore con te. Che bela note che fa in barcheta, se va a far l'amore con te. Vieni alla finestra, Bruna, oi miai bela Bruna, che al ciaro dela luna, che al ciaro dela luna, vieni alla finestra, bela luna, al ciaro dela luna, l'onda del mar. Che bela note se fa in barcheta, se va a far l'amore con te. Che bela note se fa in barcheta, se va a far l'amore con te. Adeso vojo domandar na sonada de quele pi antighe che valtri sonei là quando che gavei 15, 20 ani. Te scomisio de tuto. Una che fea suceso, che fea levantar su le... le persone par ndar balar, che a xe vecia, sì, là de Teixeirinha, Gildo de Freitas. Vecia come noantri? No, pi vecia. Pi vecia, uh, fadiga. Ghe cantemo una, mi digo, par favore, de Amaro Batista, che xe ben vecia. Ah, va! Che se incostea ben. Scolta ti che xe proprio bela. Vedemo. Vuto na viva? Daghe na viveta de, ndove che l'è el to bicer, Chico? Speta. Qua, questa, pian, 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 questa viveta qua, l'è quela che, acua che pasarini ghe piase. Vedemo, vedemo, calma. Sì, prova anca ti. Gnanca sentìo. Ah, como eu queria voltar ao passado, cantar com meus amigos, pra você fazer serenata nas madrugadas vazias. De sereno, meu violão molhado, eu cantava em sua janela, eu era o seu namorado. Ô, tempo bom! A lua descia do céu, eu cantando você acordava, com os olhos cheios de amor, abria a janela e me beijava. Depois de te dar uma flor, quase chorando eu ia embora. Ah, se voltasse esses tempos de poesia sem dor de outrora. O tempo passou como as nuvens, soprada pela tempestade. Onde está a minha alegria? Já não tenho mais felicidade. Vou cantar outra vez pra você, jogar fora esta dor que me mata. Vou chamar meu melhor amigo e pra você fazer serenata. O tempo passou como as nuvens, sopradas pela tempestade. Onde está a minha alegria? Já não tenho mais felicidade. Vou cantar outra vez pra você, jogar fora esta dor que me mata. Vou chamar meu melhor amigo e pra você fazer serenata. Ciò, ma stasera sì, eh? Spachemo su tuto e se mandemo pra Alegrete dopo. No, pa Santa Catarina. Ciò, ma gente, che spetacolo. Demo i rasi. Veio foto? De ninguém? Aê! Veio? No che ninguém mandou. Ninguém mandou foto. Gheto visto quatro ancora. El Ciacia mai quatro, eh. A chance foi dada, né? Eco, semo, che ora elo adeso? Xe 9? No, che manca 10. Manca 10 ancora, pol mandar ancora. Ma mi bisogna che ringrasio i nostri patrocinadori, che lori che che patina qua. Alora mi ringrasio Adilnet, provedor de acesso à internet em tecnologia fibra ótica, la Mig Plus, alto desempenho nutricional para animais, e to bestie, bisogna, e se merita Mig Plus, se cata camioni sempre via par le strade, parché i laora ben, i deve creser tanto. Gavemo la Di Máquinas e Algor de Nova Prata, tudo o que você precisa em máquinas e implementos agrícolas. Eco, gavemo anca o posto do Décio, passando por Casca, abastece aqui 24 horas. Pian Alimentos, ração pra cachorro, gato e peixe. A gente entende este amor, a qualidade dos produtos da Pian, que também exporta. Igual também a Mig Plus também exporta. São empresas exportadoras de produtos, que quando se exporta é porque realmente o produto é de qualidade. Temos também a Bota Super Leve Baspan, uma empresa fortíssima que atende todo o Brasil. A Nova Cadernos, uma empresa do Rio de Janeiro, de Paraí e daqui de Serafina. Emprega mais de 400 funcionários. Vodka Rajska, a vodka che fa le mejo caipirinhe, também exporta produtos, se encontra em todo o Brasil. A Fante, nessa época aqui, é a época que mais fatura, sabe por quê? Porque lá no Nordeste, lá na região das festas juninas, eles tomam muito os vinhos Quinta do Morgado Suave. Lá eles gostam de vinho suave. Aqui no sul que se toma vinho seco. Lá é vinho suave. Então, como é que é? A Fante, ela tem uma variedade muito grande, são mais de 100 produtos, né? Então vende muito lá naquela região o vinho suave. Eco, epoca de adesso, festa junina, i beve do vin. Aquafest, aromas que eternizam afetos, uma empresa que produz um produto de muita qualidade que se encontra em todos os lares. Supermercados Marin de Guaporé, agora com um novo empreendimento enorme, grande, fantástico. Justamente Guaporé, com certeza, merece. Metal Mark, máquinas e equipamentos para a indústria alimentícia, compare. Compare Alex, Alex Marcolina e tuta a so equipe. Gavemo a DR Construtora Incorporadora, que tem apartamentos à venda em Serafina Corrêa, em Guaporé, Farroupilha e dentro de poucos dias em Encantado, com novidades. Direto com o proprietário, 54 98124-1063. Queremos lembrar que dentro de pouco tempo nós estaremos num ambiente maior, né? E aí estaremos convidando também os nossos patrocinadores, familiares, pra participar da live, né? Eco, então vai ser diferente, vai melhorar. Giusto? Te ghe parlà in compari, Marostica, che mi e semo compari. No, ma varda, ti, claro. Mi go laorà insieme con Cin e Pereto. Ah, sì? Mi sto fora tantete. Ma ghe n'è diverse che da mia. Mejo mia contar. Sì. Continuo. A Oral Unic, clínica odontológica em Serafina, venha viver de frente, uma clínica onde você encontra tudo num só lugar. Não importa o problema, lá é resolvido com uma equipe de profissionais que estudaram muito, que continuam fazendo cursos, aprimorando, e o atendimento bom começa desde as recepcionistas, né? Então fazem tudo lá dentro, né? Uma equipe de profissionais de mão cheia, a Oral Unic é muito forte. Un saluto alora a Giancarlo Lewandowski, sì, un saluto al nostro amico lassù de Marau, a Rafa, Rafael Mistura. Eco, e lori i ga anca a Nova Prata, Veranópolis, Garibaldi, Tapejara, eco, são franquias da Oral Unic, va ben? A Meda Forros em PVC, qua de Nova Bassano, se encontra em todas as lojas de materiais de construção. Miriam Alimentos, gavemo anca supermercado Polivalente. Bibi, mia viesto ancoi? No. No, eco. O Polivalente a Santa Rosa e Serafina, Cereais Menin, Fernandes Menin, un struconasso a lu, sempre parceiro, alora vai firme co Menin em todas as safras, tanto pra receber o teu produto como vender insumos e adubos e defensivos pra safra nova, va ben? Giusto cosita. Clanovix, britagem, areia industrial, terra piana e asfalto. Santa Gema, São Domingos do Sul e Nova Prata é o grupo Clanovix e K9 Mineradora. Va ben? Giusto, mi go idea che da nostra parte semo drio finir. Eco, na serata spetacolar, con tanta gente, tanta gente che vardea, che varda ancora. Gavemo proprio fato na live spetacolar. Rivà a punto de quanti tel Facebook? 54. Che te ghe marcà ti? Sì. Quasi 700, então. E nanti 300 passa. 300, alora quasi 1000, ma intorno de 1000 aparelhos ligados. Gente, Não tenho palavras, né, pra agradecer o grupo, agradecer a todos que estão assistindo, que compartilham, que participam, que fazem questão de que o talian continue, eco, che noaltri, l'è un sucesso ver na live, não existe, bom. Há 5 anni. Tu que é um guri, sabe o que é uma live hoje, 15, 20, 30, 50, né? É, chegar a um ponto desses é extraordinário. Então, há 5 anos já. Bel che se mantegne, se mantiene. De 300 para mais sempre. Nossos patrocinadores firmes conosco também, muito importante isso, né? Tuto giuto, che dita quele fameja granda, qua ancoi ghemo de magnar, ghemo de... Chico, drio smisiar su a polenta anca lu. Chico, vede che bagna lu sol. Mi e Chico se se metemo de gusto con polenta e formaio, e lechemo a scudela. Ie drio farghene, Chico. A la rente, fa n'antra polenta, a la rente. Vai ter turno e returno. Vara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 omini. Mi conoso le boche dei omini, eh. 14 lora in tuti. No, a la dì. 15. E Josi? E Josi, che gnanca visto, quel magna polenta, tusi. Là che va. Buta, ah. Josiele, é sério que ninguém mandou foto? No, ma gente. Não é de acreditar. Se nós puxar agora até eles, não vale a pena. Ma tudo certo, tá tudo tranquilo. Nossa parte foi feita, né? Eco, ghemo fato ben fato. Che gavemo data. Posso andar banda i sonadori pra encerrar com chave de ouro? Com chave de ouro. Eco, mi go idea che femo due bande. Né? Intanto anti postemo su, tiremo via cose, né, Chico? Alora, noantri qua finimo cusì, tá tudo. Ah, quinta-feira, dia 12, dia dos namorados, eh. Mi sgrisoloni. Mi vien su i sgrisoloni. Às 7:30. Gigio, che te go visto, eh, Gigio, eh? Às 7:30 no centro de eventos, Josi, sa che eu errei? Centro Municipal de Eventos de Montauri. Montauri. Ah, va, ma alora te menemo a basar el cul da vecia. El ga dito che el va, no? Alora andemo tuti a Montauri, convidar a Montauri, e não percam a peça, nós percebemos que as pessoas de Serafina que não foram, né, agora querem assistir Montauri. Então, perderam a oportunidade. Scolta. Ah, entrada franca! Sì, sì. E parché che, seto, go scoprìo parché che te ghe marcà Montauri. Par causa de chi? Parché un cristian, no, un cristian che 82 viuve. Là a Montauri? A Montauri. Oh. Sì, 82 viuve. Ma Chico, Chico! Alora, a tuti quanti, se vedemo dobia de sera, 7:30, entrada franca, no Centro Municipal de Eventos em Montauri, com a peça teatral Chi sparagna, gata magna! A tuti quanti un struconaso! Grasie a la Tina che xe vegnesta a giutarve da magnar, a Bascin, là che fa la fortaia, mestieramenti là in cusina. Mi vao banda i sonadori. Vai, banda i sonadori. Ti, Chico, smisia a polenta. Mi comincio qua via a ringrasiar. Sta aí. Fa pulito. Che te ghe sempre. L'è a età. L'è a idade, né? Ma no a tua idade, a idade do suporte. Jaime querido. Pereto. Obrigado, Marosta. Jati, mila grasie. Chico, vien pì avanti. Chico è de casa, no? Eco. Alora, ringrasiarve a valtri par eser vegnesti qua, indegnarse da vegner al nostro filò. Gh'elo ancora storiete o no? No, no, cantemo, se no a gente... Sì, semo par n'antro dì. Alora, n'antra volta che vegnì, vegnì co n'antro, che gavemo tuti i equipamenti, mestieramento novo, n'antro posto, e alora ve spetemo. L'è stato un piaser tanto grande de riceverve qua, ga dato giusto stavolta de valtri vegner, no è vero? Eco, cusì. Femo due sonade pa finir. Femo. Eco. Alora, mila grasie, va ben? Eco, e continuei animando le persone co la musica, che xe tuto. E vara, son tanto orgoglioso de averve visto qua, parché gavemo, mi no so par qual è el motivo, credo che ghe ga piasesto, ti te ghe dito, gente bela, ti te ghe dito. Quel è el problema. Mi cato che xe stato a parte lì, de gente bela, sì. Lori costumai de veder gente bruta, adeso che ga visto gente bela, che ga dato audiência, no? Eu só quero mandar um abraço, eu tinha esquecido antes. Então, vamos lá. Pro pessoal da Janta das Quinta aí, ó. Tem o Jaiminho sentado aí. Tá, todas as quintas a gente faz uma janta. Mas manda um abraço pro Jaiminho. Quem é o Jaiminho? O Jaiminho é meu parceiro aqui, é o genro do Marinho. Genro do Marinho? Aí, ó. Marinho, teu genro preferido. Jairo Felipe Neto. É o preferido. Nós chamemos ele de Jaiminho, né? É. Jaiminho Carteira. E a Verônica, né? Eles vieram assistir, então, a live ao vivo hoje aqui. O Gigio, Luiz, é. Vamos fazer qual duas? Nós teria preparado o casamento da Doralice. O casamento da Doralice, ma afinal, ela casou ou não casou? Vai saber, tu. Vai saber. Vai saber, tu na história, no canto tu vai descobrir. Vamos descobrir. É. 12, dia 12. Liga o microfone do Marinho là. Questa qua l'è vera, ciò, l'era un cristian. Ga sucedesto. Varda a camera la tua. Sucedesto qua de Poloni, sa? Sì, varda, storia veridica. I ga fato un churrasco. Sì. Te go mia dimandà opinion. Ora masa contarli, sta là masa. Ma no atrapaiarse su, eh. Churrasco de carne. Che ero là, i giughea le boce a turma, né, vai, sì, e lu ndea là, e el ga dito, lori, quei che giughea le boce, che dito: "Oh, churrasqueiro!" E lori: "Ormai coto el churrasco!" E lu el ga dito: "Vai saber." Se no savea el churrasqueiro, chi che ndea saver? Alora cusì, casamento da Doralice. E porca veia, no lasemo mia fora, lembrança. Oh! Grasie, gente! Bravo. Salute! Grasie a tuti. Obrigado pela oportunidade. Grasie. Quando as almas perdidas se encontram, machucadas pelo desprazer, um aceno, um riso apenas dá vontade da gente viver. São os velhos mistérios da vida, rebenqueados pelo dia a dia, já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. Já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. E ao morrer nesta tarde morena, quando o sol despacito se vai, as lembranças tranqueiam com as águas passageiras do rio Uruguai. E as guitarras, eternas cigarras, entre as flores dos velhos ipês, sempre viva, dormida, se acorda na lembrança da primeira vez. Sempre viva, dormida, se acorda na lembrança da primeira vez. Vamos pra saideira, pessoal. Eu vou dançar fandangos de galpão, coisa melhor que tem pra alegrar o coração. coração. Eu vou, eu vou dançar, dançar fandango de galpão. Coisa melhor que tem pra alegrar o coração. O fandango só fica animado quando sai a Doralice. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. O fandango só fica animado quando sai a Doralice. Vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. Uma morena faceira que é dançadeira como a gente gosta, para bailar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da bota. Vou convidar uma morena faceira desta dançadeira como a gente gosta, para bailar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da bota. É o fandango bom, vai até de madrugada, só pra fazer as chinotas ficar meio apaixonada. E nós saímos dançando, levantando o pó da estrada. Oi, là, tchê! Todo mundo dançando agora. Ô, tá bonito, gurizada! Muito obrigado a todos.